Allez, assalamu alaikum, musidɓe. Les premières images. Ce sont les premières images, hein. Orfella. Belli noon. Ah, sene. Ah, sene, sene joɗɗo. Wifi. Wifi buy. Ah, goɗɗo iɗo. Orfella. Goɗɗo nan. Min jam. Ouais, ça va? Hay fii. Ko ɗum waɗi on? Koyngal ngal. Allah ɓeydu afiya, on nani? Ɓe arda ɗon ɓe enregistre, on nani? On jaaraama. Ko ɗum waɗi ɓe? Accident. Ko ɗum woni no waɗi ɓe non? Ko accident, o waawaali jooɗaade. Ene jam. Gila on saɓi waɗi accident? Ko e jomben taaroowo ɗo heɓata duuɓi 2. Gila ɗum o waawaali yaade? Eey. Ko ɗum ɓay o yehi ka laptaani ɓe ni? Mi yeyno ka laptaani ɓe waɗi daande nden opération fewndo ɓanti o. Mi yawno ka laptaani ɓe waɗi mo, ɓe waɗi ɓe opéré daande nden kono gila ɗum heɓi ɗo jooɗaade. Ko sonndo o woni ɗo waata huude tagana ka yalta. O naɓaali ɓe ka laptaani? O naɓano ka laptaani ko waɗi accident premier kambo. Yo opéra kono haani, daande opéra kono haani. Tagana kay mo goɗɗo hay huunde ko woni o ko ka waali. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jooni problème alaa. Ɓe arde ɓe enregistre, nani? Kala ɓe ɗo arti, nani? Ɓe arde ɓe enregistre, ɓe arde, nani? On jaaraama. On jaaraama. Allo? Jooɗe, ɓe arde. So on addi photo ji maɓɓe ɗi, on adda non, on peut pas voir. Non. Photo non no ɓe woni. On jaaraama. Allo? Ok, mais occupe seeɗa. Faut savoir prendre les images. Faut fixer goɗɗo ni. Voilà les amours. Ça vient juste de commencer la cérémonie. Nous n'avons même pas encore commencé. Nous sommes en train de réceptionner d'abord les gens. Les gens qui sont dans le besoin. Comme vous l'avez constaté, c'est les personnes, ce sont les handicapés qui sont dans la salle. En tout cas, merci à tout le monde pour la confiance, l'accompagnement. Comme vous le constatez, c'est pas chose facile. Mais on dit alhamdulillah. En tout cas, merci à toutes les personnes qui nous soutiennent, de près ou de loin. Merci de nous suivre un peu partout en Guinée, en Afrique, en Europe aussi, en Amérique, hein, voilà. Ce sont les gens, regardez ça. Salam alaikum. Ɗo bolle hay fii. Awa, toole ɗen ga nani? Seene. Ɗum waɗi de. On ko yiɗo. Kadi ko hay fii. Awa, seene ga. Hay fii. Ko ɗum waɗi on? Depuis duuɓi jelu? 12 ans. Allez, mesdames, messieurs, c'est une manière de vous montrer aussi. Combien de fois, oh là là, combien de fois les gens souffrent, hein. C'est pas une chose qui est facile. Banga. Honto woni ton? Bantingel. Yemde jam. Elle n'a pas de mère, elle n'a pas de père. Nani? Allez. Tellement pitié de vous montrer les très belles images. Téléphone parle. Les partenaires vont le faire. Une maman qui n'a ni mère, ni père, ni famille. Elle nous demande de l'aide, mes amours. Partagez-moi la vidéo. C'est une manière de vous montrer combien de fois les personnes besoin, qui demandent de l'aide. Regardez tout ça. Ah, ok. Elle peut pas, elle peut pas. Non. Bien, mais arde, mais arde. Konkure. Ay fanii mo. Honno waɗi mo? C'est pas facile. Naɓe mo jooɗe to nene, nani? Ɓe arde, ɓe ara ici, ɓe ɓaawana, ɓe ara ici. Nan. Yalla ɓeydu afiya. En tout cas, mesdames, messieurs, c'est une manière aussi de vous montrer combien de fois les uns les autres se trouvent dans le besoin. Combien de fois elle est remplie. Ça vient de commencer, hein. Ce sont les premiers dimanches de la cérémonie, comme vous le constatez, même nous les membres ne sommes pas encore habillés, hein. Nous sommes juste en train de prendre les premières images de la salle. Vous vous rappelez de Néné Fatou, hein? Néné Fatou, celle que nous avons envoyée à l'hôpital, au centre psychiatrique, hein. Aujourd'hui, ça va bien pour elle. On va tester, voir. Ça va? Hey, Jam. Honto iwɗa? Vous vous rappelez de Néné Fatou? Regardez-la aujourd'hui. Je suis contente, franchement. C'est les frères de Koulaya. C'est Timbo. Jam, ça va? Hey, Jam. Hi. Moƴƴa. Moƴƴa, moƴƴa. Je vous présente Tanti Betty. C'est une maman que nous avons retrouvée à Mamou, qui était aussi malade. On ne sait pas où se trouve sa famille jusqu'à présent. Depuis que nous avons pris Tanti Betty, nous l'avons emmenée à l'hôpital. Nous avons tellement fait des vidéos pour retrouver sa famille. Malheureusement, nous n'avons pas retrouvé sa famille. Nous sommes avec elle. En tout cas, Tanti Betty est là. Ça fait pitié, hein. Tante Betty, et puis elle dort. Aidez-nous à retrouver la famille de Tante Betty. Jusqu'à présent, nous n'avons pas retrouvé sa famille. Si on retrouve sa famille, on va prendre en charge Tante Betty. C'est pas aussi une manière de nous poursuivre, non. Nous, nous avons juste besoin de retrouver sa famille. Nous, on va aider Tante Betty pour sa nourriture, pour l'habillement, Inch'Allah. Aidez-nous juste à partager la vidéo. On va retrouver la famille de Tante Betty. Assalamu alaikum. Ni jam. No hay fii? Ko ɓe Nasira ko ɓe? Ah oui, ok. D'accord. Yewti e jam? Ah, vous vous rappelez de Nasira ko, n'est-ce pas? Jami men on no e jam? Jami on no e jam. Alhamdulillah. Bien, merci. Ɓe welti fota non. Alhamdulillah. Bien. Allez, voyez le couple mondial. C'est le couple Tante Safi et Karamoko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. On yewti e jam? Alhamdulillah. On noddoraali men? Min noddoraali on. On noddoraali men? Wallahi, min noddoraali on. Addu'a e barke. Addu'a e barke. Addu'a e barke. Alhamdulillah. Tampata. Et puis, Tante Safi, j'ai beaucoup aimé. Eh, alhamdulillah, Dieu merci. Vous avez vu Tante Safi, n'est-ce pas? Karamoko, merci à tout le monde. Assalamu alaikum. No hay fii? Ah, no hay fii buy? Ɓante ono, ɓante. Ɓante. Ko ɓe honto ɓen nii? Ah, Longol. Ɓe ka deemuuji ɗi? Ah, ok. Ndiyan ɗan ɗon danki moƴƴa. Alhamdulillah. Allez, ɓante. Ɓante goy. Allez. On va aller, on va se rappeler, on va venir avec elle. Bien. Vous vous rappelez d'elle? C'est la maman du jeune que nous avons envoyé en Égypte là. C'est la maman qui est là. Ne vous inquiétez pas, il faut qu'on s'approche des gens. Assalamu alaikum. Alaikum salam. No hay fii? Ko ɓe honto ɓen nii? Ko ɓe Soyaaɓe. Ɓe Soyaaɓe? Ɓe Soyaaɓe. Ko ɓe men ronkuno naɓude otowal ngal darnugol. Ɓen wo ko maa men darna suudu. C'est la veuve, hein, vous la connaissez, de Soya. On danki woni men moƴƴa. Ndiyan ɗan nafi o moƴƴa. Hannde miɗo faalaa yewtande en fii Almaami Bokar Biro, taweteeɗo ko kañum woni almaami sakkitoro ka alsilaamaaku Fuuta Jaloo. Vous vous rappelez de Souleymane, mesdames, messieurs? Nous avons aussi assisté sa femme. Souleymane est handicapé, il conduisait taxi, des motos-taxis à Mamou. Hay si tawii wonaa kanko. En tout cas, vous allez voir tout à l'heure les témoignages. Et on va projeter aussi les images. Vous la voyez? Salam alaikum. Kanko non Almaami Boubacar Biro. Fewndo arata ka almaamaaku Fuuta Jaloo, hari alsilaamaaku on piiji nayi. Alhamdulillah. Elle n'a pas d'enfant. Elle a obtenu une maison dans les mains de l'ONG. Ça fait plaisir. Salam alaikum, Baba. On y gagne. E ko honto? Wote, salam alaikum. D'accord. E wote aɓe no e jam? No hay fii? Alhamdulillah. Jami men no danki. Ah, meɗen danki mo fota, fota, fota e barke Allah e moɗon. Meɗen weltori jami o fota, fota non, fota non. Ah. Woynu men dulle. Yimɓe jangunu meɗen weltori ɗum kadi ndiyan no toon seeɗa. Awa, seeɗa ne. Seeɗa ɓay jooni marché o ari. Eyi. Ndiyan ɗan jippike seeɗa. Awa, ka témoignage ɗi jooni. Naam. Wooday ko maako ɗo. Nani baaba? Awa. Alhamdulillah. Ko ni jam? Ko ɓe honto ɓen ni? Ko ɓe Ndindo. Ndindo. Naam. Woyi forage men on. Imo e jam. No daɗi? Alhamdulillah. No danki moƴƴa? No danki moƴƴa, e weltude. Alhamdulillah. Imo nafi juɗɗo, wonɗo rewde, wonɗo juɗɗo. Alhamdulillah. Merci beaucoup, mes amours. Merci de la fidélité, hein. Allez, ça continue. Regardez la salle. Pourtant, ça vient de commencer. Nous n'avons pas encore fini d'installer les gens. Merci à toutes ces bonnes personnes. Salam alaikum. On e jam? Ɓe honto ɓen ni? Ko ɓe Ɲesagala ɓen. Laawol ɓe tungo yaadegol. Préfecture Mali Ser Gaya. Ɗon de laawol ngol no mettuno yaade, kono no watteede. O yii non, o yii no men sonjori non ka. Ɓe yii, ɓe yii. Dieu merci. Alors, mes amours, comme vous le constatez, plusieurs choses sont au programme. En tout cas, merci de la confiance. Salam alaikum, Baba. Ay fii, garde garde on nani. Yo Allah ɓeydu afiya on nan. On jaaraama. Ay fii, ko ɗum waɗi o ɗo? Ah. Gila neeɓi? Ah. Ko ni o glace qu'on peut opérer, c'est pas facile, hein? Ma chérie, mi. Ko ɗum kilo mari? O haalay? O nanay pulaar? Mani kala. Chéri, ça va? E jam. Hono intiɗa? Na? Fanta. Regardez, elle a 12 ans. Elle est née comme ça. Elle ne voit pas. Ça fait vraiment pitié, hein. On va revoir son cas, mesdames, messieurs. Ça fait vraiment pitié de voir les jeunes filles. Regardez la situation de cette jeune fille. Elle a 12 ans. Elle ne voit pas. Dans tout ça, elle est née comme ça. Ah, de Yaliasi. Ça va aller, mes amours. Ça va aller. Ma chérie, on va veiller à ce que tu parles. Vous vous rappelez de Mariam, la petite Mariam? On l'avait rencontrée en ville. Elle vendait du bissap de Djidjam Messiah et qui est là. Aujourd'hui, Yaye nous a donné l'autorisation de l'inscrire à l'école. Elle a commencé ses études avec nous à Mamou. Mariam, ça va? Aïssatou, ça va? Aïcha, Aïcha, vraiment, ya. À part ça, ça. On continue, hein. Assalamu alaikum. Haray onon ɓe wonɓe ɗo fow, meɗen salmini on, meɗen yetti on muraadu moƴƴuru nani. Haray ko anndingol on, en fadini on panndi, kono on yaafoto, hiɗon anndi yimɓe buy no du'a innde ga fulasooji meɗen seeno hannde. Haray si en fuɗɗike cérémonie on, ɓen non hewtaali kadi, satteediiji goo heɓay. Raison pour laquelle min faalata yo jebbino seeɗa nii. Haray hiɓe ka laawol, ɓe tawde e meɗen fuɗɗoɗen, haray ko addi en kon ka maison nani. Haray ko watti e muɗum kadi, no gasa on fow hiɗon anndi mojobere wonde waɗde haray hannde o haaju ɗo, ko mojobere wi'eteende assistance humanitaire d'urgence. Mi arta ka lukka pular, haray ko mojobere wallitotooɓe miskinaaɓe ɓen e julɓe Allah hatonjinɓe e ballal e baŋŋeeji ɗin fuu. Haray non meɗen anndi onon ɓe seeniiɓe ɗo fuu, min waawaali wallitaade on onon ɗo fuu, ko woɓɓe e mooɗon heɓi ballal e fee amen. Kono inchallah, onon ɓe seeniiɓe ɓen ɗo fuu, woni min walli on hannde, woni min walla on hannde, si Allah Laamɗo subhanahu wa ta'ala on muuyi, ɓay meɗen mari partenaire ɓe Allah waɗi barke e muɗum, suumaye on min hewtay ka mooɗon tinde, min waawa wallitaade on ɓirtaaka amen on. Haray ko non wondi, say kadi woni min ari waɗde ellaaji ga, haray meɗen tori yo on accan, Allah accan on min on tini, ko min ɓiɓɓe mooɗon, haray piiji ɗi ɓe laafi. Ko ma min feggo e mooɗon seeɗa, onon kadi yaafuɗo ɓay on anndi ko fii Allah woti Annabiijo on e gollirde. No wona woni ɗi o min waawata tambitaade fow. Woɓɓe no ga haray ko ma ɓe seytina. Si woni ɓe seytini, Haray menen men toroto yo yaafano men. Haray non kadi ko anndintingol non piiji ko jokkuɗen kon ɗoo fow. On tini ko julɓe Alla ɓen walliti. Ɗun ko homɓe? Ko partenaire ɓe men daakiiɓe e leyɗe ɗen fow. Haray ɓe walliti e muraadu moƴƴuru. Cuuɗi darnaaɗi, jaamiije darnaaɗe, ndiyan okkaaɗan, lekkolji darnaaɗi, maa jaamiije ko men faalaa e darnugol, ko julɓe Alla ɓen woni e wallitorde en fii Alla woti Annabiijo. Haa wa ko men darii ɗoo nii, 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 haa wa oo nii heɓii duuɓi 3 gila men fuɗɗii golleeji ɗin, kono tigi tigi on, men heɓaali taw jawle iwruɗe ka laamu. Kono on tini ko kamɓe jonni en kaydi, ko holli haray no hiwi en ka yaasi. Yo Alla dandu si en yaltii golle ɗen ka saare, en fotti e satteendeeji, laamu ngun no jonni en kaydi. Fii yo ɗun ɗon hiwu en, hara gooto waɗaali en ko boni. Hay si tawii on tigi waɗi en ko boni, si en arii en wullitike, ɓe waaway ittanaade en haray sariyaaji ɗin e hoore muuɗun. Si naa ɗun feere saa'i ɗoo men henndaaki taw buuɗi iwruɗe ka laamu ɗin, haray ko teddungal e julɓe Alla ɓen fow. Kono ɗon anndi si ɓe waɗde wona ɗun ɗoo, ɓe waawataa waɗugol en hollaali laamu ngun. Ɓen ko homɓe? Ko halfaaɓe ɓen ka préfecture. Haray ko halfinaaɓe ɓen ka commune meɗen, ko ɓen woni ko ardii saare nden fow. Hiɓe innee maire on, ɓen ɗon no ka laawol, hiɓe ardi ɓe tawde e meɗen. Hara ɓe annday golleeji ko men jokki. Ko hollanten ɓe golleeji ko jokkuɗen, wonaa ukkagol e politique dey. Hiɗon anndi enen golle men ɗen ko apolitique. Ɗun no holli ɗen gollude, kono en humondiraa e laamu ngun. Kono non ɓay ko en Gineyenɓe, en waawataa waɗde huunde en hollaali laamu ngun. Fii yo ɓe hiwu en, fii yo ɓe okkor en jawle ɗen, ɓay jawle ɗen ko en fow jeyi jawle ɗen. Haray si tawii wonii maire on seenike jooni, on yi'ay kadi iwruɓe ɓen ka préfecture. Haray ɓen ɗon kadi hiɓe duwaa wontudude e meɗen, fii si institution international ji ɗin hewtii Mamou, haray ɓe anndinay ɓe mojobere tammotoɗo miskinaaɓe hino ka meɗen Mamou. Haray ɓe waaway fattanaade on fii yo ɓe okkor en ndiyan, ɓe walla en hiɓe laawi, ɓe okkora en lekkolji e jaamiije. Nani? Haray si en iwri ɗon kadi ko teddungal e mooɗon, gouverneur on tigi hewtay ɗoo. Ɓee kadi wattiiɓe teniiji ɗin no wi'ee sooriiɓe ɓe walla polisiiɓe ɓen. Haray wonaa hulɓingol en ɓe ari dey, ko wallugol en fii wota huunde heɓu en gaa. Min addataa goɗɗo fii yo hulɓin on dey, ɓee ɓe yi'oto, ɓe wallitii en baŋŋe ɗen fow. Si min ƴettii ɓe ka o projet, kala muraadu ko min nanngi Mamou ɗoo, hara min hunnanaali, si min noddii ɓe, ɓe arday doy, ɓe wallitoo min, buuɗi fii ɓe ƴantataa min. Haray ko wakkilagol wonde e maɓɓe nder gaa, hara gacce waɗaali. Nani, kala kadi ko heɓɗon gaa, yo anndu, si tawii woni ko ko boni, wonaa ɗun men faalani. Si ko moƴƴi non, haray ko ɗun wonnoo yelaa men. Nani, haray jeppinen nokku tun nii, en fuɗɗoto jooni. Nani, merci. Mo kanko, ɓe waɗa mo hooreejo diiwal Timbo ngal, ko waawaynooɗo wonde hooreejo diiwal Timbo ngal fow waawoyaynoo wonde Almaami Fuuta Jaloo. Ɓe haldi non jooni, ɓe tumbondiroyi Kuriya. Ɓe suɓoyoo ton ɗen Bokar. Ɓe suɓoyoo ton ɗen Alfa Mamadu Baate. A woodi non woɓɓe e maɓɓe, yawɓe ɓanginanoyi kanko Bokar Biro. Awa mawɓe ɓe faalaama jampitaade ɓe, ɓe haldi naɓugol koto makko, ɓe taaranoya mo Fugumba. Awa kanko Bokar Biro, o mooɓi larme makko ɗen. Sukaaɓe ɓen iwtiri ɓaawo makko, jokki mo. Ɓe wi'i ɓe jokkituɓe Kuriya. Haa ɓay si ɓe fokkiti, ɓe yahi haa e laawol. Ɓe yahoyi non ɗen haa ɓe hewtoyi Kuriya. Ɓayti non jamaa Kuriya on yi'i hiɓe ara. Ɓayti ɗi teekuuji Kuriya yi'i mo Timbo mooɓinooɗi Kuriya. Kañum e lamɓe Fuuta goo ɓayti ɓe haynike mo kanko Alfa, kanko Bokar Biro himo ara. Kanko e koneeji makko. Hiɓe waɗɗii pucci maɓɓe. Hiɓe jogii kaafaaje maɓɓe. Ñeeñuɓe maɓɓe no woni ɓaawo maɓɓe. Ɓe tawi pellet si ɓe wattanaali diina, si ɓe tumbiniri ɓe baaba gooto ɓe ɗiɗo, pellet ƴiiƴan ɗon bay Kuriya. Haa ɓe ɓanginani ko kanko Bokar Biro, wonde koto makko nde wonde ko O yirminino. Alfa Ibrahima Fugumba yirminino. Anndi ko honɗum o faalaa. Hay si o lanndike mo ko honto o yahata. Kanko Alfa Ibrahima Fugumba o wi'i ko addi mi ko jaɓɓagol ma. Isi anndi hiɗa yaade kan Fugumba. Hari ko jaɓɓagol ma mi wonno e yaade. O inni ma yiltoɗen kisan, kisan, kisan. Fugumba. Taara no yaade. Alfa Ibrahima Fugumba ɗi fijiraade. Kono men holliri on non, haray ɓe holliino yimɓe ka laawol, ɓe ɓadike ɗo kamɓe lamɓe ɓen. Haray kadi ko watti e muuɗum, onon ɓe seeniiɓe ɗo fow ko teddungal e mooɗon. Hiɗon anndi heɓii duuɓi heewuɗi gila fuɗɗiɗen golleeji men ɗin, kono hari en heɓaali siège. Si en innii siège, ko nokkuure ko haanuɗon tawgol men ɗon fii en tinndu fii balle ɗen. Haray ko teddungal e mooɗon, Allaahu Laamɗo subhaanahu wa taala on newnanii en, partenaire ɓe ɓe wallii en, en heɓii nokkuure, e naa enen darni ko goonga. Kono non wota o yeggutu, inchallahu, si Alla no muuyi, en aray ñande gore ko darnuɗen siège meɗen on. Haray fee no saa'i ɗo en heɓii nokkuure ka bette maison ko wonɗen ɗo, si en gaynii cérémonie on no gasa, e waaway yaade men holla on ɗon e ka bette maison ɗo. Hara kala e mooɗon heɓuɗo maapunde, ɓawto hannde, on waaway tawgol men ɗon tinnde, men wallitoo on berutaaga men on. Ɓay no wonaa woni ɗo, men waawataa wallitaade julɓe Alla ɓen fow. Kono faynti men toroto men jeeja on, men fattoo on kadi men holla on. Haray dey, kala mo woni mo men wallaali, woni hannde, woni janngo, woni faɓɓi janngo, haray taw on tigi waɗu gacce. Haray kadi so on ɗaɓɓii men, on ƴiyaali men, wota on seytin. Annditee golleeji amen ɗi menen ko haani kon, wonaa e jooɗagol e bureau dey, ɓay ɓee ɓe yi'oton gollanaama ɗoo fow, ko menen woni ko ɗaɓɓiti ɓe, itti ɓe. Hino ɗoo, viens. Honto ɗum on, chéri o makko on? Hino ɗaa, viens. Viens. Vous voyez, c'est Alhaji qui vient. Oo ɗoo ko sagata ko Dalen iwi. Gila o jibinaa, haa hannde o iwaali ka maɓɓe. O ari nokkuure Sina ko men naɓunoo mo kadi Labe. Hannde Alhaji iwi Labe, o ari Pita, o iwi Pita, o ari Dalaba, o iwi Dalaba, o ari Mamou. Hannde haray ko mojobere nden addi mo ka meɗen ɗoo ɗe. Haray no yi'uɗon mo ɗoo nii, no yurmi ko muraadu yurmundu, ko fota wona e seeɗa. Haray julɓe Alla ɓen fow no toraa jebbilagol. Si tawi woni ɓe habbiɗen men hewti, haray waaway waɗde golleeji men ɗin. No mi holliri on nii, hannde kadi ta gooto e mooɗon maapo. Si tawi woni on hatonjini e ballal, on hewtay ka suudu sukaaɓe ɓen takko meɗen ɗoo, lanndoɗon siège on ko woni ɗon, waawen e tinndugol. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, miɗo weltani julɓe Alla ɓen fow. Kala heɓuɗo feere seeni ɗoo hannde, hannde haray ko fottinini en ɗoo. Ko hannde heɓi duuɓi 2 gila men fuɗɗii waɗde golleeji ɗin tigi tigi, kono gila men sinci mojobere ɗen heɓi duuɓi 3, kono golleeji men ɗin ko fuɗɗii heɓi duuɓi 2. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, haray golleeji buy waɗaama. Si tawi woni ɓe fadi ɗen men hewtii jooni, en waaway anndingol ɓe ko jokkuɗen kon. Hiɗon anndi enen hiɗen, onon hiɗon anndi, menen meɗen anndi golleeji ko wonɗen e waɗde kon. Kono non, hiɗen waawi kadi, hiɗen haani kadi hollugol halfaaɓe ɓen ka diina e ka dawla e golleeji ɗin fow, golleeji ko jokkuɗen kon, fii yo ɓe waawu hollude laamu dow dow ngun, wonndema miskinaaɓe no ka fulasooji meɗen. On anndi Lagine wonaa Konaakiri tun hatti, enen kadi hiɗen hatonjini e ballal. Ngal ɗon ballal ko honno ngal heɓorta? Ko si tawi woni men waawi wallitorde on fii Alla woti Annabiijo. En même temps kadi holliten laamu ngun, yo ɓe wallito en, yo ɓe jonnu en jawle ɗen, alen ka fulasooji meɗen, waawen ɓe wallitaade miskinaaɓe ɓen. Mi hollay on ɗoo jooni yummiraaɓe, neeniraaɓe, e wonuɓe Labe, nokkuure ko wi'etee Tarambaari. Majjana men hakke, hannde meɗen weltani Allah on subhanahu wa ta'ala on, ko tawata Allah hokki men cuucal yaltugol, men yaha takko mooɗon ka fulasooji, men wallitora on fii Allah woti Annabiijo. Woɓɓe no inni men, wota men ɓado on, kono si men ɓadaaki on, ko hombo ɓadoto on? Woɓɓe no inni men, wota men ɓado on few, si men ɓadike on moƴƴanaa men, kono menen meɗen anndi ko Allah tagata, ko Allah warata. Kala ko iwri ka Allah, menen men maraa feere ɗum ɗon. Haray so yii men noddi on ɗoo, men innintaa hay e gooto. Ɓen fow ko e neene gooto, ko e baaba gooto. Meɗen noddi ɗon ɓen ɗon fow ko men paykoy. Ko men paykoy, ko asama ɗum fow ñeccay men. Kono ɓay Allah ko nii muuyiri, haray piiji ɗin fow koddiri Allah. Mi holli on ɓen neeniraaɓe meɗen maaketeeɓe Neene Jiba Sadio, ko Tarambaali ɓe iwri. Kamɓe kadi la tañiniata ko pellet. Gila ɓe jibinaa ɓe heɓi hannde duuɓi ɗiɗi. En tout cas, woni duuɓi 67. Haray hannde ɓe ka meɗen Mamou. Ɓen ɗoo yummiraaɓe men yawno représentant amen Labe, mi tanƴinii mo ɗoo. Haray Abedi, c'est possible, Abedi, s'il te plaît. Abedi, viens. Madame, ɗon daro. Abedi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Mariam. Alhamdulillah. Merci beaucoup. E salmini kala arɓe tawda e men ɗo. Bien. Haray musidɓe, ko anndintingol on, oo ɗoo ko Alpha Boubacar Diallo wiyetee, ko ka meɗen Labe o woni. Kono ko jibinannde Mamou, ko mo ka meɗen Timbo. Haray non ko kanko woni arano lontiiɗo men on Labe. Haray o sagata mo yiɗon no dari no watti casquette on ɗo enregistré ɗo yimɓe ɓen. Haray on ɗon woni deuxième représentant amen on Labe. Haray o yii kadi sonnaajo wonɗo senndugol ndiyan ɗan, ko on ɗon woni représentant amen tammo on Labe. Haray Abedi, ɗo yo jamaaji ɓe habbiɗen men yewtude. Mi faala juste yen ɓangi gokku tun ni, kono no hiiruɗen Neene Jiba Sadio. Merci beaucoup, Mariam. Merci à tous ceux qui ont effectué ce déplacement. E salmina weltorde ɓe fof maɓɓe. Haray fii yewtugol fii Neena Jiba Sadio, la première personne qui a été vraiment devant la scène, c'est Sadou Bella Bari, c'est à travers lui. Sadou, tu peux venir, s'il te plaît ? C'est le représentant de l'ONG Alabé. Très bien. Voilà, ko kanko woni ko yiɓe e Taran dans une activité tawata ça lui a vraiment touché. Waaw. Tawi memi mo moƴƴa ka ɓernde makko. Bien. Et il m'a envoyé la vidéo, allez, on sait, il n'est même pas membre de l'ONG. C'est dans ça, petit à petit, ɓuraɗi ɗin woni ko wattondora liini e maɓɓe. Haray haa hiwɗen ɓe, yewtuɗen e maɓɓe, hannduɗen fii ko fewti muraadu. Mais il est mieux placé pour expliquer le cadre de Alhamdulillah. Ko goonga goyon, ɗum non ko mi woni sifanaade on fuu, si tawi woni ɓe hampi ɓe ngari, on yiyay ɗo ɓe yaltide ka mbodo. Ko on ɓe woni ɓen, ɓe daroo heeso mooɗon, nde meɗen hollude on mbodooji ɗin, hara hiɗon yi'ude onon kadi gite mon, hiɗon yiɗi kamɓe kadi darii ɓen ɗo. Men arta e tuuni gokku tun ɗi men ñoggana on, fii yo nganndu golleeji ko jokkuɗen ko welaa fii, kono Allah no wallitaade en e hoore muɗum. Oui, Sadou, comment ça va ? Oui, ça va, Mariam Touré, alhamdulillah. E min salmini on, e salmini ɗi jamaaji seeniiɗi ɗo fof, e nokku kala ka ɓe woni. Alhamdulillah, musidɓe, aɗa taw ko anndintingol no menen ɗo tato non darii ɓen ɗo. Woɓɓe amen kam no gaa, men fof ko men winnda woolay. Hiɗon anndi ko honno innetee winndo woola, ko menen innetee journaliste. Haala lannirtaa men, njoddi ɗin ɗuuɗaa, kono alhamdulillah, miɗen wakkili parce que Allah no waɗi barke e amen. Haray ko teddungal e moɗon. Sadou Bella, fii Neena Jiba Sadio feeɗanii mi faalaa e artu e muɗum. Ko honno yi'irɗaa ɓe? Ok, Mariam Touré, Neena Jiba Sadio no yewtirɗaa ni, il y a de cela 2 ans. Duuɓi ɗiɗi? Duuɓi ɗiɗi. Wetta e suumaye, miɗo yehi ga men Tarambali. Mi heɓi hakkil annditugol fii maɓɓe. Tawi miɗo mari ɗon ko mi naɓana woɓɓe goo fii ko ɓe wallitora fii sukkar. Fii suumaye o wiyete suumaye, j'ai pensé à Neena Jiba Sadio, ɓay ari ko neeneeɓe yiɗunooɓe kadi ɓeyngu bappiraaɓe an, hay so tawi ɓe faatike, hakkil an okki e mi yaw mi ndaara si ɓe wuuri. Effectivement, min mi yehi nden ñande ka maɓɓe. Dieu faisant les choses, mi ari mi tawi Neena Jiba Sadio, hiɓe ɓanni booto, hiɓe tappude. E maanaa ko koye ɓikkoy wonkoy ton ɓe woni yaltinde, ɓe yaha ɓe yeeyoya. Mi ari mi tawi ɓe e on situation ɗon. Mi ari mi jonni ɓe ko mi neldi ɓe kon. Ɓe welti moƴƴa. Mi ƴetti ɗon mbodooji min e maɓɓe. E après, ɓay miɗo anndi ABD mo yo ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Du coup, mi naɓani Alpha Bokar image ji ɗi mi holli ɓe. E kan kadi o hewtini haray ka mojobere Mariam Touré. E ko nder ɗum woni ko ɓe waawi ɗaɓɓitugol haa ɓe waawi yi'ugol Neena Jiba. À travers no Alpha Bokar anndintiri ɗon ni, o contactanno Mariam Touré ɓay o yi'i image on. E 2 jours après, o ɗaɓɓi ɗo ko wiyetee ñaameteeji ko sifa mum alaa. Min e Alpha Bokar ɗo, min yehi, min hewtini e Neena Jiba. Min hewtini ɓe innde mojobere Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko waɗi ni, ko woni ko Neena Jiba yi'ira. En annditinay noon Neena Jiba, e ɓe alaa geɗal jo. Haa hannde ɓe jibinaali. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, ka ɓe yiiduno e mojobere Assistance Humanitaire d'Urgence, ko ɗum wiyetee vie Neena Jiba Sadio woni ko change de façon positive. Hannde noon wonaa vie maɓɓe on tun woni ko change ka hoɗo maɓɓe, ɓay hannde alhamdulillahi rabbil alamina, sabu maɓɓe, hoɗo maɓɓe ngon heɓi ko wiyetee forage, heɓi panneau solaire, galle maɓɓe ɗen darnaama, walhamdulillahi rabbil alamina. Hannde ko wiyetee hoɗo maɓɓe ngon, siga galle maɓɓe ɗen alaa e nder hoɗo maɓɓe ngon fof. Kono woniri Sadou Bella, mi arta e muɗum, haray ko annditingol ABD. O sagata mo non e hide ɗo musiɓɓe. Kono wonirani ko Alpha Boubacar tun lonti men Labe. Ko sabu moƴƴere makko nden e needi makko ndin e teddungal makko ngal waɗi haa si men ɓanni mo takko amen, men inni mo, himo haani wondugol e amen, ɓay menen tun men gaynata. Haray on anndi, mi anndintinay, ñande mi yi'i mo nden, nden ñande hari meɗen yaade nokkuure, c'était pas à Tarambaly de toute façon, hein? On était de passage, je crois. Bien. Haray men ari, mi yi'i aadenjo, ko mo tugeyino ɗen, sagata mo kubiya, sagata mo hakkille mum dirti. O wi'ino ko maɓɓe duuɓi heewuɗi. Tawi mo weelaa, mi okkori mo nafakka. Ko mi watta ɗum ɗon, o sagata ɗo waɗi jikki takko a wallitii lam. Min ni Alpha Boubacar, lui, il est qui? On ni ko Sadou Bella, ko journaliste. Min ni, je pense que il est mieux avec toi. Min ni oɗo sagata mo imminaali miskiina. O ñamminii mo, o bugitaaki mo, o wonaa ka mojobere men, oɗo ine hatonjini e makko. Ko batte ɗum ɗo men ɓanni mo, Gila on saa'i ko menen woni gollude, haray ko teddungal e mooɗon. Ɓen non maaketeeɓe Nena Jiba Sadio, ko anndintingol on dey, haa hannde ɓe jibinaali boobo. Moodi maɓɓe feƴƴinii, Alla okkoraali ɓe ɓiɗɗo. Batte ɗum ɗon kadi non, hari huunde ɓe mara. Ɓay ñande menen men yi'unoo Nena Jiba Sadio, ko e cuumuɗo men tawi ɓe. Kamɓe e gertooje maɓɓe ɗen wonnoo waalde ka cuumuɗo. Hari ko ɓe fusu gooto, ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Ɓay mojobere men nden hewtii Tarambaali, men yettii yumma en. Alla kadi non waɗi ɓe, hiɓe mari iimanaaku muraadu moƴƴuru. Miɗen maanitii ñande Alfa Abubakar addunoo ɗin vidéoji holli men. Min Mariyam tigi mi yawno han mi yi'i ɓe. Men fittani ɓe golle, men inni neene, wota o wullu. Si tawi woni hanki on alaa ɓiɗɗo, hannde menen men heɓii, men woni ɓiɓɓe mooɗon. Alla walli en nde e lewru ndun lannude, hari en darnanii ɓe suudu. Yaltinde ɓe ka cuumuɗo. Innuɗen jooni cuumuɗo ngun, gertooje ɗen yo won ton. Kamɓe Nena Jiba Sadio, darnanɗen ɓe suudu, ñappuɗen, plafonuɗen, sooduɗen julle waɗuɗen, ɗaɓɓanɗen ɓe danki naaduɗe, waɗanɗen ɓe ndaygu. Tawi ɗum ɗon kadi yonaali haa jooni. Min inni ɓe yummiraaɓe, Alla no waɗi barke e maɓɓe. Kono men haani waɗde ko wallitagol ɓe kadi ɓe heɓa ndiyam. Hoɗo maɓɓe ngon wallitiɗen ɓe, ɓe heɓi ndiyam. Ko waɗi non kadi ɗum ɗon, men yawno ka maɓɓe lootugol suudu ndun fii yo men jontu ɓe suudu ndun. Men tawi ndiyam alaa. Sonnaaɓe wonno yaade ka caangol no futuro. Inni ka futuro yaha ton ka caangol fii ndiyam, ɓe inni min ndiyam si Alla jaɓi men ara men okkora on ndiyam. Ɗon meɗen tammini kadi heɓaali lewru tawi men heɓi ndiyam forage. Men ari men okkori ɓe, haray ko teddungal e julɓe Alla ɓen fow. Haray on fow mooɗon meɗen salni on, meɗen jarni on. Et je pense que, Abedi, les réalisations qui ont été faites à Labé, c'est de très belles réalisations. Et nous invitons les partenaires de confiance un peu partout à travers le pays de nous suivre en live pour comprendre pourquoi nous sommes dans cette salle. On dit Alhamdulillah, parce qu'aujourd'hui, si nous faisons appel à ces personnes qui sont dans le besoin, regardez, je vois des mamans, je vois des tantes, je vois des frères et sœurs qui sont venus partout en Guinée pour répondre à l'appel de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. C'est pas parce que nous avons de l'argent, il faut le reconnaître, hein. C'est parce que nous avons de la bénédiction de nos parents. C'est un signe que ces personnes nous ont montré, ils ne nous suivent pas puisque nous avons de l'argent. Parce que de toute façon, nous n'allons pas pouvoir satisfaire tout ce beau monde qui est là, là. Mais on va revenir rapidement en bon pulaar. Pourquoi on le fait en français ? C'est parce que nous avons aussi l'autorité parmi nous. Et dans une organisation, il faut forcément collaborer avec les institutions, il faut aussi collaborer avec les autorités. C'est l'autorité qui va nous aider à avoir les documents qu'il nous faut. Je veux parler bien sûr de l'agrément. Pour que les institutions internationales nous financent, il faut que nous obtenions des documents qui sont vraiment crédibles. Si nous avons aujourd'hui l'agrément national, je pense que c'est un atout pour nous. D'ailleurs, il faut remercier de passage la directrice qui est responsable des ONG en Guinée. J'ai eu la chance d'échanger avec elle lorsque j'étais à Conakry pour un séjour de travail. La dame a vraiment félicité l'ONG à travers les actions que nous posons sur le terrain. Et elle n'a pas manqué de me dire, Mariam, la seule chose que je vous demande à Conakry, c'est de nous envoyer le dernier rapport de vos dernières activités, bien sûr, et la lettre, c'est-à-dire une demande adressée au ministère de l'administration du territoire et de la décentralisation, et surtout une copie de l'agrément régional. On va déposer à Conakry pour qu'on nous donne notre agrément national. Je pense que ça sera un atout pour nous. Et on va de passage remercier toutes les bonnes personnes qui ont effectué le déplacement. Nous allons également remercier les partenaires de confiance. Parce que si tu vois aujourd'hui dans cette salle, nous avons pu trouver ces dalles qui sont devant nous, c'est grâce au financement de nos partenaires qui sont installés partout à travers le monde. Haray si tawi woni no woni ko hollata ka lukka pulaar fii haray jomaaji ɗi yo anndude. Mojobere men nden kadi wonaa Mariam Touré jeyi nde. Mi faala ɓanginande on ɗum ɗon. Yimɓe buy si yiyaali Mariam, ɓe innay ɓe yiidaali e gooto. Haray mi toroto on fow mo mi jeeja on no julɗo jeejirtee. Mariam Touré jeyaa mojobere assistance humanitaire d'urgence. Mojobere assistance humanitaire d'urgence ko yimɓe nayo woni ko sinci nde. Ɓen yimɓe nayo ɓe o yi'ay men jooni si Alla muuyii, min mi jeyaa e maɓɓe. Haray kadi non menen ɓen yimɓe nayo ɓe men jeyaa nde dey. Hannde ka mojobere amen ko men yimɓe 14. Haray ko teddugal e mooɗon onon tooliiɓe ɓen ɗoo fow. Si tawi wonii on ƴiyaali lan min ka mooɗon, wota on innu dey goɗɗo yahaali. So on ƴiyaali kadi Ru'yatu représente ɗo men on Conakry, wota on innu goɗɗo yahaali dey. So on ƴiyaali oo ɗoo, wota on innu goɗɗo yahaali. Yimɓe ɓen no ɗuuɗi ka mojobere, min tun mi waawataa waɗde golleeji ɗin fow. Ko maa men senndodoo, woɓɓe yaara ton, woɓɓe yaara ton, woɓɓe yaara ga, fii en gayno haajuuji ɗin. Haray ko teddugal e mooɗon onon peñii men ɗoo fow, on accana men kadi hakke si tawi wonii haala kan juuti, ko fii yo men explique on faltoɗon. Onon kadi non men jonnoyay on haala kan. Si ɗon mari lande ko landoɗon men, haray miɗen newnani on ko fii Alla woti Annabiijo yewtidire. Si laamu ngun arii jooni jooni sen tinni, men jonnay on haala kan hiɗon ko maako, landoɗon men lande, ko miijiɗon landagol men. Hay e gooto inninteeɗo ka salle ɗo alaa si Alla waɗi subhanahu wa ta'ala on nemma. Tu as autre chose à rajouter, s'il te plaît? Bon, haray a yewti fayda l'essentiel qu'il fallait dire, parce que haray arti e hulande structure men on, ONG men on, ko honno gollirten, e ko honno tigi tigi on woni ko faaliraɗen huwondirgo e jamaaji ɗin. No faamirɗon non, haray c'est une ONG aujourd'hui qui compte 14 membres. Haray hay so tawi ɓen 14 membres ɓe ɗon, ɓe fof maɓɓe ko e région gooto ɓe woni. Haray onon tigi hiɗon geli, ɓen ɗon tun waawataa yahude nokkeeli ɗin fof e on région. Hay so tawi ko e préfecture maa e sous-préfecture, yahugol e ɗin nokkeeli ɗon fof ɓen 14 personnes ɓe. Donc ça va être très difficile, très compliqué pour eux. Raison pour laquelle golleeji ɗin, haray ko kaafingol, ndaara ko honno muraadi ɗi waawata hejjirde de façon rationnelle, no portooɓe wiirta no mo kala waawa heɓude seeɗa ka muuɗum. Haray si ƴettaama no Labe, haray wonaa Labe fof woni ko bénéficie e golleeji assistance humanitaire d'urgence, parce que je maîtrise mieux la région administrative de Labé. Donc ko hatta non ɗum waawa wonirde non, wonaa wonde ko salaare. Haray c'est du fait que golleeji ɗin hino ɗuuɗi, parce que vous imaginez si ɓe ƴetti wona projet gooto fii darnugol juulirde e nokkuure. Je prends par exemple le cas de Niassegala dans Gaya, ka ɓe sakkiti waɗde ton, si a ƴetti on projet gooto ɗon, ça va être très difficile pour toi de suivre ce même projet, waawa suivre de projet goo kadi côté de Koubia, waawa suivre de projet goo kadi côté de Lélouma, waawa suivre de côté de Tougué, et Labé Centre, s'il faut le dire ainsi. Donc, raison pour laquelle le plus souvent, haray wonaa gooto, haray ɗiɗo haa tato. Kono malgré tout ça, haray meɗen lelli. Parce que jamaaji hatonjinɓe ɓen e balle, haray hiɓe ɗuuɗi fota fota e nokkeeli men ɗin ka fulasooji, ka préfectureji, ka koɗooli e ka misiddaaji. Hannde hannde hay ka ca'e men jane, haray no woodi hatonjinɓe vraiment e balle. Ko ɗum waɗi si tawii ONG on mojobere nden tambitaaka, wallitaaka à tous les niveaux, du côté des autorités, du côté des bailleurs de fonds, du côté des partenaires, haa hewti du côté des institutions nationales et internationales, ça va être très, très difficile. Menen haray ko men waawata le plus souvent ko yahugol e ɗin koɗooli e ɗin misiddaaji, tinda e jamaaji wano sifa mooɗon ɗoo, maa waawa sifa mooɗon ɗoo, e woɓɓe goo no tun kadi ɓe waawaali hettaade hewti ɗoo. Hiida e ɓen, yewtida e maɓɓe, ɓe sifoo hannde maɓɓe, maɓɓuɓe maɓɓe, faaleeji maɓɓe e satteendeeji ɗi ɓe woni hawrude e muuɗum. Si ɓe sifanike men ɗum, avec leur autorisation, mi waɗa bodo, mi waɗa vidéo, mi waɗa ka page. Si mi waɗi ka page ONG, c'est à travers ces vidéos, ɗin bodooji weeɓiteteeɗi ɗum ka weeyo, ka réseaux sociaux ji, moƴƴa fonndo en, marɓe feere e nder aduna on fow, ko si ɓe yi'ii ɗin bodooji ɗon, ɓe waawa yeƴƴitaade men. Ɓe naa tigi tigi on, men yi'i ɗo waɗi vidéo, telle personne, telle personne, nokkel kaari, himo nawni, ɗum ɗoo no waɗi mo, maa ka woni ɗo, no ɓitti, maa noone ngurndan makko ɗan neworaaki non. Vraiment, miɗo faalaa wallitorde on, ngu 10, ngu 20, ngu 50, million 1, non, non, non. Si on ɗon waɗii ɗum ɗon, goɗɗo kadi waɗii sifa ɗum, maa goɗɗo kadi waɗii ɓuri ɗum ɗon, ko ɗum ɗon men mottindirta. Mi waawa hewtinde on mo men tinde muɗum ka hoɗo ɗon maa ka misiide ɗon. Haray ko non woni noone no men gollirta non. Wonaa menen tigi ɓe yewtaaɓe fii mun ɗo, les 14 membres de l'ONG, wonaa menen ƴettata mbuuɗi ka jiifa amen, maa ɗum hara meɗen mari mbuuɗi nokku goo ka waali, men naɓa, men jonna ɓen, maa men darna ɓe cuuɗi, maa juulirde, maa lekkol, maa ɗum waɗana ɓe forage. Haray ko jamaaji moƴƴa fonde wonɓe e leyɗe ɗen fow, woɓɓe hara ko Maamun ɗo woni, woɓɓe hara ko Labe, Kindiya, ko e nder ca'e leydi Lagine ndin, woɓɓe hara wonaa Lagine ɗo jooɗi, hara ko Afrique, woɓɓe hara ko ka leyɗe adunayankooje sifa non non non. Donc c'est comme ça, haray ko sifanagol un peu ko honno ɓe woni fonctionnirde hakkunde amen. Donc c'était pas du tout facile, mais néanmoins, comme on s'est lancé dans ce élan-là, haray ko maa men wattu ɗum, parce que alaa ko ɓuri fotude. A yehi e yiidi e goɗɗo wonduɗo e satteende wonduɗo e hannde, maa ɗum nawnuɗo. Tawa a interview e on ɗon. Honɗum waɗi on? Vidéo. Publia on vidéo ɗon. Janngo. Ɓe yaltike ma walla? Sabu ma wona haa o heɓa suudu ko naata. Sabu ma wona haa o heɓa duuɗa. Sabu ma wona haa ɓe heɓa ndiyam laaɓuɗam. Salamu aleykum, jaaraama. Alhamdulillah, tola. Ma babal sa, no babal sa. Awa toole non, toole. Ake toole. On va prendre le numéro, hey, on va prendre. Il faut prendre le numéro des, les numéros qui vont passer. Mentionne les gars qui sont vraiment Mentionne les gars qui sont toole, toole, Dougouba. Toole. Ake wala ɗo kadi. Toole. Toole. E nder yeru saa'i seeɗa, lebbi maa e hitaande ɗo, ramɓe leyɗe ɓuri ɗi. Parce que eɓe anndi neeniraaɓe amen, baabiraaɓe amen, banndiraaɓe amen, e nokkeeli ɗin fof wondi e maabude hatonjinɓe e piiji buy. Raison pour laquelle on va abandonner la structure, l'ONG est là pour tout le monde. Wonaa e ɗum oɗo ko e Basse-Guinée, Haute-Guinée, Moyenne-Guinée, Guinée forestière, c'est pour toute la Guinée. Et ça peut aller même au-delà de la Guinée. Parce que aussi, à supposer un jour, vraiment, un ONG quitte la Guinée, il va dans un pays africain, o hawrondira ɗum e goɗɗo mo wonaa hay Guinéen. On va vraiment l'assister. Et l'exemple est vraiment frappant, c'est illustratif. Depuis un temps, on a soutenu, accompagné un jeune Lionnais. Voilà. Ɓe doit faire, mais min ɗiɗi ɓe on jiɗi ne. Tawa ɗum wonaa e Guinéen. Hara min ndaara no ɓe ngollira partenaire ɓe ɓen. Min naɓira on gooto gooto ka laptar, min ndaara si min wonay sabu ɗum on lekki nani. Hara ko ɓe wata hollugol on nani. Nam les Okkori ko piiji, e ko nafaka e ko honnete, ko nanta sifa muɗum, soutien wonɓe façon générale, il a venu. Ko ɗum holli wonde haray wonaa Guinée ɓe tun, c'est à tous les niveaux. Ko ɗum woni assistance humanitaire d'urgence. Mais cadraali e action jamen ɗin tun e ɗugol de la Guinée. Ko assistance humanitaire d'urgence à tous les niveaux. Donc, kala ka men fotti e hatonjinde ballal, haray meɗen waawi waɗande mo. Donc, c'est un peu ça. E fii weeɓitangol on, ko honɗum woni situation on, e façon no men gollirta non. Certainement, il y aura tout de suite un autre membre de l'ONG qui va venir pour témoigner, pour augmenter un peu son grain de sel dans ce que j'ai dit. D'accord. On me fait savoir que le président de la délégation spéciale de Mamou, il est déjà là. On va vraiment l'accueillir et l'installer. Merci beaucoup, monsieur, voilà, d'avoir honoré votre présence. Voilà, bienvenue à vous, le président de la délégation spéciale. Autorité, Lando, Lando Kanté, o ribam. Donc, salminii ɓe, salminii ɓe, monsieur Diouf, haray weltanii ɓe, jarnii ɓe, tawata e annditinayi calendrier makko on e mari golleeji buy. Jooni no jara giwa soɓe a riba non wani. Jokki. Kono si tawii ɓe accitii golleeji maɓɓe ɗin ka bureau to, e buy no habbii ɓe, hara ɓe warno programme ɗo. C'est monsieur le maire qui est arrivé. Merci beaucoup, monsieur le président de la délégation spéciale. Bienvenue à vous. Voilà, haray ko ɗum woniri, min habbi kadi les autres autorités parce que ils seront tous représentés ici. Eux-mêmes, ils vont effectuer le déplacement, le préfet, le gouverneur, haa hewti e chef de sécurité de tous les niveaux. Haray ko ɓe hewti ɗo, fii semmbingol o haaju ɗo. Parce que en waawataa waɗde sifa ɗum ɗo sans pour autant faire appel à nos autorités. Fii yo ɓe ar, ɓe tawta en, anndina en ɓe ko honno wonɗen gollirde. Bari, kala ko ɓe faltaaki nder kon ɓurten ɓe faltude. Donc c'est un peu ça. Merci infiniment à nos autorités qui considèrent vraiment nos activités. Donc no faamiri ɗo piiji buy no habbi ɗo. E waɗa projection wonde honɗum ɓe waɗi, e waɗa témoignage ji fii ko fewti ɓe ɓe huwwondiri, ɓe ɓe walliti, wonɓe ɓe yiɗi golleeji ɗin. Haa hewti autorité ɓen, kamɓe kadi waɗay e allocution maɓɓe on, e non, non, non. Haray merci une fois de plus d'avoir accepté cette invitation. Miɗo weltani on fof onon. Fii ko fewti e saaji ɗi ƴettuɗon ɗi fii ko tawde. Informe les gens de ne pas s'arrêter là. Ça va encombrer les gens. Voilà, haray ɓe holli wonde o allée ɗo couloir ɗo. Haray yaafoɗon, accon hakke, haray jama on ngaraaki on, parce que haray buy faalete yawgol ɓaawo ɗon ɓe heɓaali place yeesooji. Donc si jama on ngarike ka couloir, on rekkay fii hettoygol ɓaawo ton. Donc kala hewtuɗo ka nder salle, on ti yaw, o fof haray place no ɗon, on ti waawa ɓaŋaade hela ɗon. Wacci hakke. Hey, yeeso ɗo yon taw. Abede, prends ça. Prends ça. En tout cas, musidɓe, onon wonɓe siifude feno saa'i ɗo, assistance humanitaire d'urgence pour kala ka wontiɗo e nder aduna Allah fof. Hara miɗen inni on saɗi mooɗon ko tooli, haray 12 heures o yawtiri minitaaji 26. Haray on fof hiɗon salmina kala ka wontirɗon. On tini ko woni e feƴƴude ko feno saa'i ɗo ka salle meɗen Mamou ɗo, julɓe Allah ɓen fof no siifude en distance. Hino waawi wonde ɓen nawɓe ɓe men holli ɗo fow, partenaire ɓe amen yurmeteeɓe, Allah waɗa okkori jawdi ɓuri en. No gasa ɓe na Mariam, mi yii ñawnuɗo hakkunde leyɗe, o ƴettana mo naɓa mo kisan ñawnoyama kono en. Haray voilà aussi un peu l'importance arrivée meɗen on ka maison meɗen ɗo. Haray non kadi ɓe wallaaɓe ɗo fow, walluɓe men ɓen no suivude en ni, hay ɓe Amérique ɓen noddii lan jooni wondema hiɓe fini. Ɓe ndaarude ko woni e feƴƴude kon. On tini haray ɗum ɗo fow ko balle julɓe Allah ɓen, musidɓe. Haray men toroto kadi men jeeja on. Yen jeppi. Kala e mooɗon mo men waawi tindude e muɗum, yo on anndu ko saɗi ko tooli. Kala mo men waawaali tindude e muɗum, wota o waɗu seytaani. Haray mi holli on bureau amen on ko yeeso ɗo woni. On tini so yaltii ka baafal ɗo, ɗin cuuɗi étage ɗi ɗon, ko ɗon bureau amen on woni. Haray kala ko faalaɗon ɓuri ɗo yeeso, so on hewtii ɗon, ɓe waaway tindugol berutaaga amen on, men wallita on fii Allah woti Annabiijo. Haray on fow mooɗon hiɗon inna saɗi mooɗon ko tooli. Haray on tini monsieur le maire ɓe seenike ɗo jooni. Haray ɓe holli wondema ɓe seenani ɗum ka ɓe préfet on, e ɓe ka gouvernorat ɓe arda saa'i gooto, hara ko kamɓe tun ɓe woni ko heddi ɗen. Parce que enen ɗo fof eɗen anndi golleeji gonɗi e waɗde kon ka. Haray ko kamɓe kadi faalane wonnugol golleeji ɗi, fii yo ɓe waawu fattanaade en ka laamu ngu, ɓe anndina laamu ngu mojobere gollayɗe haqiiqa no ka meɗen Lagine. Haray miɗen weltanii on muraadu moƴƴuru. Haray ko anndintingol no ɗii nafakkaaji ɗo, ko partenaire ɓe amen ɓe alaa Lagine woni ko neldi e ɗin nafakkaaji. Ɓen ni Mariam, e ɓay hiɗen tummbondirde enen e julɓe Allah ɓen fow, haray ɓen faala naɓude jawle no woowiri non, sooden ñaameteeji. waawen e okkorde miskinaaɓe ɓen. Hara enen ɓe arɓe ɗoo fow hiɗen anndi ko hombo ɓuri e hatonjinde e ballal. Wota o yejjitu kadi suumayee on no arde. Ko woowi ka meɗen, ñande goo suumayee haa ñande 30. Hara yimɓe jooɗotaako, golle amen fow yaltugol yaha fulasooji, maa fotta e miskinaaɓe, okkora ɓe ko ɓe huntora. Ko ko woowi ka meɗen. Ɗum ɗoo wonaa fii suumayee on tun dey. Ko ɓe waɗani ɗum ɗoo hannde, ko fii batte tummbondiral men ɗen ngal ɗoo ɗe. Haray ɗum ɗoo, si suumayee wonii go'o, min fuɗɗoto neenani kadi yahugol tawa onon ɓe arɓe ɗoo fow, min winndee on, min yaha ka mooɗon, min naɓa Sokhna Kati mooɗon on, ɓay ko ɗum ɗoo woni gollal ngal. Haray ñaan, haray o yi'i ɓawto ñaameteeji addaaɗi ɗin ɗoo, partenaire ɓe meɗen wonɓe Belgique, maaketeeɓe Monsieur Pathé, ɓe walliti en muraadu moƴƴuɗo e tanti Aysatu. Haray ɓe addanii en kadi fayin maarooji, ɓe ñeɗii ɗoo kadi saaku 20 maaro. On tinii ɗum ɗoo fow ko mboɗo ɗoo jooni ɓe yiɗen e Mariam. E Pawo Sall heewi, ɓe julɓe Allah heewi nder ga. Taw si ɗii ɗoo ñaameteeji yonay ɓe. Kono alhamdulillahi, haray kadi en heɓii saaku 20 maaro. Haray ko julɓe Allah ɓen fow woni e wallitaade en musiɓɓe. Meɗen weltii, meɗen jarni on, meɗen inni on assalamu aleykum, wa aleykum salam wa rahmatullahi musiɓɓe. Haray o yii ko maarooji ɗi woni e arde feno sayɗo. On va mettre ici. Bien. Non, pas devant, non. Ici. Voilà. Voilà. Haray ɗon anndi e walli fulasooji buy. Haray ko teddungal e mooɗon Kuredi. Ɓe Kuredi ɓen hewtii ɗoo. Ko Kuredi wonde e darnugol lekkol mo classe 6 e waɗani ɓe forage. Haray ɓe Kulayaa ɓen kadi, ɓe neene gooto ɓe tato nawnuɓe, naɓuɗen ka laptaan, Alla walli en heɓanii ɓe lekki, haray non hiɓe hatonjini e piiji buy. Ɓen ɗon kadi ɓe hewtii ɗoo, kamɓe ñan woni ko tambani en tanti Beti, ɓe sonnaaɓe ɓe huccuɗen ka hoore laawol Maamu, tawata en yiyaali ɓeynguure maɓɓe hannde haa hay e gooto, gila yi'uɗen ɓe ko enen woni tambitaade ɓe. Hiɗon anndi wi'eteeɗo Faatu ka? On nanii innde Faatu? On nanii inneteeɗo Faatu Janja? Innde makko ne yehi accii mo. Haray Faatu hewtii ɗoo kan kadi. Faatu, Faatu arii ɗoo. Darii ɗoo. On peut montrer Fatou ? Daro là. Non, c'est bon. Le moment vient avec le téléphone. Faatu. Ɓay jam, no hayti? Alhamdulillah. Faatu naatan ko tun ari mo ardi e moodi makko. Min hollay ɓe jooni, si Alla jaɓi, si salon autorité ɓen ari on fow, on yi'ay ɓe jooni. Accee Faatu jooni yaw joɗɗa, nani? Bien. Hiɗon anndi ko min innetee Tanti Safi ka? Ka on nanaali innde Tanti Safi? Ɓe ɓe yawɗen darnan ɓen Timbo. Ɓe ni wo ko maa jeegen ɓe si ɓe naɓee ka suudu maɓɓe. Ɓanto ɓe woni, Tanti Safi, on jaaraama. On va prendre le micro, s'il te plaît. Souleymane, tu m'envoies le micro ? Oui. Ok. Souleymane, est-ce que tu connais Tanti Safi ? Tanti Safi. Connais bien. Je l'envoie le micro. Oui. Ok. Tole, tole. Tanti Safi, assalamu alaikum. Ko waɗi on ɗum? Beru on. No ayfi? E paw saako mon no labaa. Tanti Safi, assalamu alaikum. No ayfi? Aɗa yewta. On yewti e jam? Eyi. Ko honto iwɗon arɗon ɗo? Ko Timbo. Timbo? Timbo. E suudu mon ndun ɗo e jam? Eyi. On barmaali? Eyi, yettoɗon men ɓe ɗo fii koloru. Fii koloru ndun? Eyi. Alhamdulillah. Mesdames, Messieurs, comme vous le constatez, nous avons déjà obtenu un financement pour le puits amélioré de Tanti Safi et de son mari. Je doucement, c'est nous qui avons décidé pour l'instant de revoir si d'autres partenaires vont nous aider pour qu'on puisse transformer ce puits en un forage. Comme vous le constatez, c'est un couple qui mérite toujours de l'aide. Vouloir faire un puits, est-ce que ça ne va pas créer d'autres soucis ? Raison pour laquelle, pour l'instant, nous allons demander toujours à nos partenaires de penser à ce couple pour qu'on puisse réaliser un forage, voire même une adduction d'eau, pour permettre aussi aux autres villageois de bénéficier de l'aide. Toujours, il n'y a pas de souci. La suite, s'il vous plaît. Ko jokki kon ɗon. En tout cas, on fof moɗon hiɗon salmina. Mi yiɗo kadi iwruɓe ɓen hoore Mamou. Collier. Oui. Ils sont où ? Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Haray toujours ko programme ko addi en kon ka werde sagataaɓe Maamun ɗoo. Ko adii kon, en waawataa fuɗɗagol ɗii programme ji ɗoo, en jarnaali lamɓe men ɓen ka saare ɗoo. Ko woni ko wallitii men e fii ɗii golleeji ɗoo, fii ndee mojobere ɗoo, ɗun ko lamɓe tawaaɓe e oo programme Maamun ɗoo. Mo wi'i non Maamun waawataa haalude fii Maamun haalaali innde ardiiɓe ɓen ka laamu e ka sariya e ka diina e ka dawle Maamun. Ɗun non ko woni ɗoo nii, ko tawaaɓe ɓen e laamiiɓe ɓen ka sariyaaji e saare Maamun nden ɗoo. Ɗun haray, Monsieur le maire, ɓe ɓeynata ɓen président de la délégation spéciale de Mamou, haray hiɓe ɗoo. Mi nodday ɓe jooni, ɓe daroo, kellanen ɓe en fow, kellanen ɓe doole mi jeejo. Ɓe wallitike men fota, wonaa seeɗa, sabu na hendagol ndee nokkuure ɗoo, ko men kamɓe ɓe tawee fii wallitagol men. Si feƴƴii ɗoo, piiji buy no ton, hiɓe wallitaade men ka nder saare Mamou. Parce que so on yii hannde, hannde meɗen jinndude, meɗen waɗde piiji buy no ton, ko ɓay sariyaaji ɗin Mamou ɗoo wallitike men, men heɓii ko innetee kon kaydiiri jinndindi ndin nder Lagine, ɗun wi'etee agrément. Haray on weltoto, kellanon ɓe, miɗo noddude ɓe, ko ɓen ɓe wi'ata Monsieur Nuhu Jogo Ba, président de la délégation spéciale, s'il vous plaît. On kellanay ɓe fota, kellen kadi, kellen, kellen, ɓe kellen. Merci beaucoup. Merci pour l'accompagnement. Ko jokki ɗon kadi, hoɓɓe goo hino ga, so remarquii e lamminaaɓe e dankagol en ka saare Mamou ɗoo, ɗun ko police on e gendarmerie on, ɓen kadi no ga, commandant police on e gendarmerie on no représentaa ɗoo. Donc, mi nodday taw police on, ɓe daroo, ɓen ɗon kadi kellanen ɓe. Le représentant du commandant au niveau de la police territoriale de Mamou, s'il vous plaît, monsieur. Kellanen ɓe, mi jeeji on. Si feƴƴii ɗon, en nodday kadi lamminaaɓe kala ko woni ɲaawoore ka gendarmerie nationale, mais gendarmerie territoriale Mamou on. Monsieur, s'il vous plaît. Ko ɓe représenti commandant gendarmerie on. Merci beaucoup. Alors, yimɓe buy no woodi ko nodditaa ɗoo, wano gouverneur on, si Alla jaɓii, o hewtay ɗoo. Lamɓe ɓen ka diina, ɓe hewtay ɗoo. Hannde non, meɗen wondi ɗoo e kotiraawo an, wonɗo journaliste jo Mamou ɗoo, wi'eteeɗo Koli. Ko menen ɗiɗo waɗidata ɗee ɗoo golle, inchallahu, fii anndingol on ko fewndii kon. Hino eɓɓanoo programme si weetii bimbi e 8 heures, 8 heures haa 9 heures, ɗun ko wernugol kala iwɗo ka iwri fii argol tawee oo programme, ndee mojobere wi'eteende assistance humanitaire d'urgence. Mojobere immiinde darii e hoore konngol, e ley konngol lanɗo amen wi'eteeɗo Mariam Touré, présidente ndee mojobere, ko e hoore ley konngol on addi men hannde Mamou ɗoo. Hakkunde amen wonɓe golludude ɓen e makko, no woodi gaa iwɓe wano Sangareedu, no woodi gaa iwɓe Labe, no woodi gaa iwɓe Mamou ɗoo, no woodi gaa iwɓe Kankan, nokkeeli buy Conakry. Ɓen fow no golludude e oo wi'eteeɗo Mariam Touré, présidente, hooreejo ndee mojobere wi'eteende assistance humanitaire d'urgence. Si feƴƴii ɗon, men wi'ino, haray ko réception des bénéficiaires. Hakkunde mon no gaa, woodii heɓuɓe forage, woodii darnanaaɓe juulirdaaje, woodii wallaaɓe ɲawndaa. So on ƴettii e misal, mi sikki ɓe Maali Emberen ɓen no gaa kaa. Si ɓe gaa, yo ɓe townii junngo. Ɓe Maali Emberen ɓen neeɓaali ko men iwi Ɲasagala e nder Gaya fii darnugol juulirde. Alors, kono mi wi'i non en continue yewtere ko mi wonnoo wi'ude ko, kono haray ɓe anndinii lan ɗoo jooni autoritéji Mamou ɗin hewtii ɗoo, laamiiɓe ɓen Mamou. Ko ɓeyditotoo e président délégation spéciale Mamou on. Mi ɓuri non tanƴinaade ɓay monsieur Collier ɗoo no humpitii fii programme Mamou on ɓuri lan. Mi accitanay mo yewtere nden, o présentana en autorité ɓe ɓe. Monsieur Collier, à vous. Merci beaucoup. Jamaa seniiɓe ɗoo, on salminaama kala ka iwruɗon. Men weltanike on ko heɓuɗon kon hewtugol ka maison des jeunes meɗen Mamou ɗoo, suudu sukaaɓe fii oo haaju moolanaaɗo mottindirɗen ɗoo hannde. Haray lamɓe meɗen ɓen ka dawla haa ka diina no hewtude, en tolnay ɓe taw. Ɓawto muɗum, fuɗɗoɗen golle tigi tigiije waɗɗe ɗen haa tummbondirɗen ɗo hannde. Hiɗon anndi o ONG mo Mariam Touré ardii, ko ONG moolanaɗo, fuɗɗiiɗo golleeji muɗum ila neeɓi. Awa, hannde kadi ɓe nodditi en ka Maison des Jeunes ɗo fii waɗugol ngal ñallal moolanaangal ngal ɓe suɓii ko fewti ONG on. Haray ko ɗum waɗi si mi wi'ay mon ko saɗi moɗon ko tooli. En waaway jooni, si Allah jaɓii, présentugol on ɓee hoɓɓe meɗen, ɓee lamɓe meɗen toowuɓe, hewtuɓe ɗo tawdegol e ngal ñallal ngal ɓe suɓanii en ɗo fii waɗugol ñallal welo welo ko fewti golleeji ɗi ɓe woni waɗde ila ɓe fuɗɗii ka ONG maɓɓe. E koto Kolli no wonirɗaa non, haray teddungal non naane miɗo wiide o gouverneur on mino invita. Gouverneur Mamou on immini délégation ɓen ɓe hewti ɗo jooni, haray ko teddungal mon. Donc, ko mi wi'i on kon, naane ngare miɗo yewtude fii programme ɗi ko eɓɓaa ɗo ko. Lamɓe Mamou ɓen fof hino invitaa ɗo. E kala institution wonɗo leyɗe porte maa ɗum nokku goo wonɓe wallitaade Lagine ɗo, ɓen no invitaa yo ɓe ar ɓe tawde nduu muraadu nde mojobere wi'eteende assistance humanitaire d'urgence ley konngol Mariam Touré, présidente ONG, ko woni ko heɓi hakkille créyugol ɗum ɗo kanko e hoɓɓe goo. Wonaa kanko tun woni ko créyi ɗum, ko ɓe tato, tawti no woni ɓe nayo, en aroyay haalugol innde maɓɓe. Ɗo e ɓe addande en innde arɓe ɓen, en kontinay e programme ko mi wonnoo haalde kon. Naane mi wi'i hakkunde mon no gaa himɓe heɓuɓe juulirdaaje, no gaa himɓe heɓuɓe forage ji maa ñawndaaɓe. E misal, en ƴettay wano Maali Yembere Ñasagala, ɓen hino ɗoo neeɓaali ko ɓe darranaa juulirde. Welo welo non wanno ton fota, hewti han ko hoɓɓe heɓi ton ɓiɗɗo, ɓe innitiri mo wonɗo membre assistance humanitaire d'urgence. Kellanee Maali Yembere, men jeeji on. Ɓen ɗon ɓe annditi fii assistance humanitaire d'urgence, ɓe innitiri ɓiɗɗo e wonɗo golludude e amen. Haray albarka ɗum ɗon. Si feƴƴii ɗon, no woodi gaa yimɓe kadi waɗanaaɓe wano e forage. Goɗɗo goo no ɗoo ɓe inna mo Alaji Kuramu Dale, on o waɗanano forage. Ko feƴƴiti e hoore ɗum, o ari ɗoo iwgol e ka makko, o hewti Maamun ɗoo, ɓe hejjiti e fauteuil makko ko o jindirta kon, pousse-pousse ko ɓe wi'ata on kan généralement. Ɓay o hejjiti ɗum, o hewti ka gare voiture, e ley konngol Mariam Touré, présidente amen, o anndini men, o maapike, o ari, kono ɓay Alla waɗi no woodi yimɓe wakkiliiɓe, wonɓe men jonnude jawle, hara ɓe lannditaaki men hay fus, fii yo men wallito jamaa on, ɓay ɓe reeni golle amen ɗen. Woodi ton debbo wi'eteeɗo Madame Jaabi, ɓay o humpitike, Alaji ari hejjiti pousse-pousse makko on. Naa fii kala himo mari pousse-pousse ka makko, on debbo immino kisa, noddi président amen wi'eteeɗo Mariam Touré on, o inni, ta jooɗo, ta daro, immo yaada e o kala ka pousse-pousse heɓoto Maamu, soodoya pousse-pousse kisa. O pousse-pousse ko hankin sooda, teddungal mon hino mo ɗo ka o jooɗi. Ko ɗo ɓe wi'ata Alaji Kurawu Dale, o waɗanaama forage ka fulaso makko. Kellanee ɓe, mi jeeji on, s'il vous plaît. Hara himo ɗo. Si feƴƴii ɗon, e wiino à partir de 10 heures haa 12 heures, min waɗay ko innetee kon identification des nécessités. Hoɓɓe woodii gaa jinnduɓe fii anndugol ko hombo hatondinni e piiji ɗin no duwiraa non. Ɓay Mariam Touré, présidente amen, anndinii on jooni. E miɗen wallitaade yimɓe ɓen, kono hakkunde mon gaa no ton wonɓe ɓen ɓe plus nécessité, ɗum ɗon kadi waɗaama. Ɗoo nii, hino en 12 heures, 13 heures. En halduno waɗugol ko innetee kon animation, fija, jala, weltondira, annatanna. Ko goonga, no gaa hakkunde mon yimɓe hara ko boogeeɓe maa bumɓe, kono on fow hiɗon waawi Hiɗen faamondiri e hoore huunde wootere. Bunɗo no mari ko innetee kon, mo waawi heɓude métier, hara wonaa fii tun ko bunɗo, ou bien, parce que so on ƴetti e misal wano himooɓe ɓen Lagine ɗoo, no woodi wi'eteeɗo Wuuri Jallo, on ko bunɗo, kono ko himoowo waawɗo himude. No ton kadi jannguɓe Qur'aana, no ton kadi hunjiiɓe Qur'aana, hara ko bunɓe. Donc, si tawii no ga hakkunde mon waawuɗo waɗugol huunde, hara men aroyay e lanndagol on. Si wonii waawɓe waɗugol, si ko himugol, maa si ko jaarugol, maa si ko amugol, kala ko on tigi waawi, men jonnoyay on tawon tosoku, on tigi holla men ko waawi kon, men waɗay ɗun ɗoo ɗoo si Alla jaɓi. Woni ko boygeejo, maa woni kala ko annduɗaa hiɗa waawi, onon ɓe wonɓe ɗoo ɓe, hara men jonnoyay on micro on, aron ɗoo, fijanon en seeɗa, fii no labiniren haaju men on. Si feƴƴii ɗon, e wiino, à partir de 13 heures, mi sikki tun 13 heures yoni ka raɗi maama. Il est quelle heure? Il est 13 heures, non? Voilà. E wiino, à partir de 13 heures, en fuɗɗoto jaɓɓagol lamɓe men ɓen. Ko Alla waɗata kon golle ɗen ko labaa kon, 13 heures yoni, lamɓe ɓen déjà ɓe hewtii ɗoo. Ɗun ko woni ɗoo fewndo nii, ko gouverneur ville de Mamou on, hiɓe représentira ɗoo section maɓɓe on. Men aray jooni haalugol innde maɓɓe, weltanoɗen ɓe, ɓe immoo, ɓe daroo, inchallah. Si feƴƴii ɗon, police on no ga, gendarmerie on no ga, chef de quartier ɓe ɓen no invita, président de délégation spéciale Mamou on hino ga. Donc, ɓen non kadi, si Alla jaɓi, en weltanto ɓe jooni, inchallah, haa ko tokkondiri ara ɗoo jooni. Si feƴƴii ɗon, en aroyay jonnugol on micro président délégation spéciale on, ɗun ko monsieur Nuhu Ba, fii yewtere ko ɓe duwa. Ok. En jonnoyay micro on e monsieur Nuhu Ba, président de la délégation spéciale de Mamou, ko ɓe innata ko maire ɓaawo ɗoo, kono jooni ko délégation spéciale. Donc, en jonnoyay ɓe micro on, ɓe yewta. Ɓe anndini lan aray ko chef de cabinet gouvernement on, on no gouvernorat on woni ɗoo. Ko woni non ko jokki ɓen, mi jonnay jooni micro on koto Bolier, o sita innde maɓɓe nden. Mais permets-moi de terminer le chronogramme rapidement, s'il te plaît. Alors, à partir de 14h30, en jonnoy haala ka monsieur Nuhu Ba, ɓe jonna en yewtereeji seeɗa fii nduu muraadu ɗoo e ko fewndii kon Mamou. Si feƴƴii non, en noddoyay Monsieur Nuhu Jogo, ok, y a pas de souci. En jonnoyay micro on, Madame la présidente de cette ONG, ɗun ko présidente Nemo Jebere wi'eteende Assistance Humanitaire d'Urgence, o yewta en depuis ɗii duuɓi ɗiɗi, depuis o ONG créa, ko men waɗi kon, ko men waɗi kon, e ko men aroyta waɗugol kon, e ko men saati waɗugol kon, e ko men tanƴini waɗugol kon e mon. Ɓay lewru suumayee ndun no arde, hiɗon anndi men darotaako haa lewru ndun lanna. Si feƴƴii ɗon, men aroyay jonnugol micro on hakkunde mon gaa, no woodi waɗanaaɓe piiji. Ɓen, ɓe waɗa ko innetee kon témoignage. Ɓe anndina on hii ko goonga. Men naɓuno ɓe ka hôpital, maa ɗun men waɗanno ɓe ɗun ɗoo, ko nii e nii feƴƴiri. Si feƴƴii ɗon, men aroya waɗugol projection ɗoo, yi'on piiji ko men waɗi kon ka écran ɗoo, à partir de 16 heures, si Alla jaɓi. Si men feƴƴii fii projection on, men aroya waɗugol jonnugol haala ka lamɓe atiiɓe ɓen e nder Mamou, ɗun ko gouverneur de la ville de Mamou on. Men jonnoyay ɓe haala ka, kamɓe kadi ɓe waɗoya discours maɓɓe on, inchallah. Donc, hara men anndini on ɗun ɗon chef de cabinet, men aroyay ko men jonni on haala, inchallah. Si feƴƴii ɗon, à partir de 17 heures, 18 heures, en waɗay clôture activité on, sennditen ko ko woni ɗoo e nécessité ɓen, inchallah. Jooni non, miɗo jonnude micro on koto Collier ɗoo, o waɗana en explication liste délégation ji arɗi ɗin. Merci bien. DJ, DJ. Le DJ, il est où ? Le DJ est demandé, s'il vous plaît. Cet événement est présenté par la structure Assistance Humanitaire d'Urgence. Assistance Humanitaire d'Urgence. Événement sponsorisé par TAC Multiservice qui a produit toutes les affiches, les t-shirts, les gadgets de l'assistance humanitaire d'urgence. Alors, cet événement est présenté par la structure événementielle qu'on appelle tout simplement TAC, la structure qui évolue dans l'infographie de la communication, TAC Multiservice. Il est tout simplement à Péter pour toute personne qui veut des services pareils. Monsieur Collé, à vous. Merci, chers confrères. Jama tooliiɓe ɗoo, saɗi mooɗon ko tooli. Mi weltanike on fota wonaa e seeɗa ko seeni ɗon ɗoo kon dow noddande oo ONG wi'eteeɗo Assistance Humanitaire d'Urgence. Hiɗon anndi ko ONG wonɗo waɗde golleeji buy, wallitotooɗo jamaanu ngun e baŋŋeeji buy e nder leydi meɗen ndin haa ka leyɗe njanane. Haray, no anndirɗon non e no sutorɗon ɗoo nii, hooreeɓe men toowuɓe, hittuɓe woni ko seenii ɗoo. Haray men hollay on taw ko homɓe woni ɓen. Ko ɗum ɗoo woni ko fuɗɗortoɗen mural ndun, ado en jokkitaade no hollira non hannde golleeji buy no eɓɓaa ɗoo. Ardiiɓe ONG on, haa hewti jeyaaɓe ONG on fow wonnay ko présenta yeeso mooɗon ɗoo. Haray kadi yimɓe buy e golleeji waɗanaa wonay ko seeditii ɗoo. E tigi tigi, si sakkitoren no ɓe holliri non, sennditugol ɗii neemaaji ɗi ɓe waawi en addande ɗoo. Mesdames et messieurs, une fois encore, bonjour à tous, bonjour à toutes. Nous allons commencer par la présentation de la physionomie de la salle. Comme vous le savez, à chaque activité, nos autorités régionales, préfectorales et communales ne ménagent aucun effort pour nous accompagner. Hara innde haalaaɗo ɗoo, mi jeejii on ko on kellu. Ko ɓee woni ko ardii laamu ngun Maamun ɗoo. Ko fii gouvernorat on woni e haaleede, mi jeejii on. Kala mo ɓe haali innde mun ɗoo, on jokkiday tun kellanen ɓe, mi jeejii on. Ɓe wallitike muraadu ndun fota, fota, fota. A nanii a golli, ko laamu walliti ma, maa diina. Albarka, Maamun, men weltike. Merci beaucoup. Le DJ est demandé de rester à côté, s'il vous plaît. Le DJ Radio Mamoun, il est où ? Bien. Je crois que c'est bon et c'est prêt. No men hollirnoo non, haray men présentay on ɗoo hooreeɓe men, ardiiɓe en ka diina e ka dawla, seeniiɓe ɗoo ɓen fii tawdegol e ndun muraadu moolanaandu tummbindirndu ɗen ɗoo hannde, ko tawata ko ONG wi'eteeɗo Assistance Humanitaire d'Urgence woni ko mottindiri en ɗoo. Haray ka fuɗɗagol, mesdames et messieurs, nous allons tout d'abord, comme à l'accoutumée, vous présenter le directeur de cabinet du gouvernorat de Mamou, qui est parmi nous ici ce matin. Il s'agit bien de monsieur Mamadi Kanja Keita. On kelle, kellaneɓe, kellaneɓe. Merci pour la présence. Voilà, haray ko ɓe ɗoo woni directeur de cabinet on ka gouvernorat meɗen Mamou ɗoo. Ɓe seenaaki non kamɓe tun. No watti e maɓɓe ɗon, le chef de cabinet du gouvernorat de Mamou, monsieur Mamadou Saïdou Diallo. Kellaneɓe, kellaneɓe. Haray ko ɓee ɗoo woni chef de cabinet on ka gouvernorat meɗen. Hiɗon anndi e lamɓe meɗen ɓen, hiɓe ɗuuɗi ka saare ɗoo. Kono no tawdaa e maɓɓe, ɓurayɓe hettanaade en, ɓurayɓe ɗowtude en, saa'i woo saa'i, nde nodduɗen ɓe woo, hay si ko jemma, tawata hiɓe mari tan fii meɗen. No tawdaa e ɓen, ardiiɓe commune meɗen on, commune meɗen Mamou on, ɗum ko président délégation spéciale on, monsieur Noudiogo Ba. Kellaneɓe, kellaneɓe. Merci pour la présence. Hiɓe heewi ɗo, lamɓe buy, ardiiɓe waawɓe ɗowtude en hannde, halfaaɓe diina ka tuffunde meɗen Mamou ɗo, haa ka nder région meɗen. Haray ɓe ka région kadi, ɓe waawno seenaade tawde e meɗen ɗo. Ɗum ko El Hadj Amadou Kolombari, inspecteur régional des affaires religieuses. Haray hino watti ɗon, Alla waɗi oo ONG. Hiɗon anndi ko dartantooɗo ko ɓuri kon e heewude jukkunnaaɓe. Jukkunnaaɓe ko tawata haray e wallitoto ɓe tawde tere maɓɓe timma. E Alla waɗi e nder gouvernement meɗen on, ministère no woodi halfinaaɗo ko fewti kadi yimɓe jukkunnaaɓe haa tabbitagol sonnaaɓe ka région meɗen Mamou ɗo. Halfinaaɓe ndun muraadu ɗon, ɓen kadi waawi tawdeede e meɗen ɗo. Ɗum ko inspectrice régionale de la promotion féminine, de l'enfance et des personnes vulnérables, hiɓe maake Madame Kadiatou Baylo Soumanou. E no watti ɗon kadi, hiɗon anndi fii martabaaji meɗen ɗin, ko fewti kon naamuuji meɗen ɗin, ko fewti kon gimi ɗin, e ko nannditata e muɗum. Ɓen kadi halfinaaɓe nduu salndu ɗon e nder région meɗen on fow, ɓe waawno seenagol hannde ɗoo ɓe tawde e meɗen. Ɗum ko inspectrice régionale de la culture, du tourisme et de l'artisanat, hiɓe maake Madame Kadiatou Nestor Keita. Merci pour la présence. Hiɓe heewi ɗoo wonɓe en hiwde ko tawata haray ko ka tedda paɗe woni ko ɓe jeyra. Halfinaaɓe salndu ko fewti hiwgol en enen e jawle meɗen ɗen e nder préfecture meɗen on haa e nder région meɗen on, no tawdaa e maɓɓe ɗoo commissaire adjoint on, ɗum ko ɓe maaketeeɓe Monsieur Ousmane Diallo. E no watti takko maɓɓe ɗon, ɓe ka gendarmerie. Arɓe ɓen ɗoo e innde gendarmerie on ko ɓe maaketeeɓe commandant Benjamin Leno. Haray mi ƴetti anniyee sakkitorgol goɗɗo, hay si tawii non mi duwanooka mo sakkitorde, kono ɓay ko koto an, si mi bonnii miɗo anndi o yaafoto lan. Ko aadenjo mo woowuɗon nande ito mum, mo annduɗon no gasa ka golleeji makko, hay si tawii woɓɓe e mon hi'aali mo. Kotiraawo amen toowuɗo, menen wowla winnda en ka tufunde Mamou ɗoo, haa e nder leydi Lagine ndin fow. Ko fii honɗum o woni wowla winndaajo? Ɗum ko journaliste jo. O woni secrétaire général syndicat dartantooɗo wowla winnda en fow e nder leydi Lagine ndin. Hannde o arii ka makko Mamou, himo joɗɗini radio moolanaaɗo mo fow mooɗon annduɗon fii mum. Ko kanko woni ko jeyi on radio. E Alla no waɗi kadi himo tawdaa e ardiiɓe ɓen ka commune urbaine meɗen, ko kanko woni ɗiɗaɓo on ka commune. Ɗum no innee vice-président délégation spéciale on. Buy e mon no anndi mo ka wowla winnda, hino nana hito makko ka radio Fraternité FM, ko kanko woni ko jeyi radio on. Himo takko meɗen ɗoo, ɗum ko koto an, Monsieur Sidi Diallo. Tellaneɓe fota. Tellaneɓe fota. Ko watti e ɗum, oui, ko weltanagol ɓe, parce que ɓay mi hewtii Mamou ɗoo, oui, ɓe invitino men ka radio maɓɓe, ɓe jonni men temps d'intervention ƴano, oui, ɓe wallitike men moƴƴa. Haray e ley konngol présidente amen, Madame Mariam Touré, oui, men weltanike ɓe albarka maɓɓe, ko non tigiri woni e wallitagol ONG ji ɗi. Albarka Fraternité FM. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Fréquence maɓɓe on ko 94 point, la fréquence 94.9, ou bien. Bien. Mi tummi kono mi hunjike. Bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Haray ko ɓen ɗoo woni ko toolii ɗoo hooreeɓe men ardiiɓe ka diina e ka dawla, tawtegol e ngal ñallal moolanaangal ngal oo ONG Assistance humanitaire d'urgence suɓii fii tummbindirgol en ka Maison des Jeunes ɗoo. Chères autorités, mesdames et messieurs, c'était donc la physionomie de la salle. À présent, nous allons dérouler le programme très vite et bien entendu, avec votre autorisation, nous allons commencer les activités proprement dites. Alors, quelle année Kotokoli e mi jejji on? Ko menen woni gollude ɗo. Merci beaucoup. Alors, Kotokoli, naam, ɓay Allah waɗi ko naatu wowlugol, ko men ndaaren hakkunde maɓɓe ɗo, si tawii no ton marɓe mecce, hara wonaa tun wi'ugol ɓay ko boygeeɓe maa ko nawnuɗo, ndaaren si tawii heɓoto ton e maɓɓe suusuɗo, argol holla en ɗo ko honɗun o waawi waɗugol, en attendant qu'on commence les discours. Parce que jooni jooni ɗo ko o yewtata ɗo, o holli on inspectrice jo laamiiɗo kala ko woni culture e art, ɓen no ɗo, kala ko woni moƴƴingol piiji, maa ɗun fii rimugol maa piiji, ɓen no jooɗii ɗo. O goɗɗo anndaa ko honɗun ɓe waawi waɗude, maa ko honɗun ɓe waawata wonande on tigi sabu. Bien. Donc, Kotokoli, e nder hakkunde maɓɓe ɗo, si tawii no gaa waawuɗo, si ko hunjagol Qur'aana, maa ɗun si ko himugol, maa ɗun si ko goɗɗun goo, hakkunde maɓɓe gaa, si haray meɗen faalaa kandidaaɓe ɓe ara, ensemble, on va un peu animer la salle et on va commencer les discours qu'il faut. Bien. Si tawii kadi ɓe weeɓaa no ɓe woniri non autorité ji ɗin, ɓe no mari programme ji buy chargé ɗi, ko tawata haray ɓe faalete waɗugol discours ji maɓɓe ɗin ko ɓuri e yaawude, waawi ɓe accitude fii no enen jokkitirɗen golleeji ɗin ɗoo. Ko ɗun waɗi, en diway nden toɓɓere ɗon. Ok. Walla nanga en toɓɓere aranere nden ko fewti ko discours ji ɗin. Hara hino anndi kala nokkuure ka hewtaa no woodi lamɓe jonneteeɓe konngol ngol, waawayɓe wiide jamaanu ngol saɗi maɓɓe ko tooni. Hiɗon anndi non ka communauté meɗen Mamou ɗoo, hooreeɓe ndun saldu ɗon, hooreeɓe ko fewti ɗen baŋŋe ɗon, ko président délégation spéciale meɗen on. Ko ɗun waɗi en toroto Monsieur Luujogo Ba ɓaŋagol senngo gaa ɗen, ɓe waawa en waɗande on discours de bienvenue e ko fewti e ndun muraadu ɗoo. En anndintinay tun. Oui. Voilà, chères autorités, juste après le discours de bienvenue de monsieur le président de la délégation spéciale, Haray ko Madame Mariam Touré. Nous aurons le discours. Oui, voilà, on va dérouler le programme vite. Voilà. Si ɓen ɗon gayni, ko ɓe windi ko normalement ko Madame Mariam Touré, après, Justement. Ɓay ɓeyda haray no hawji, watten non gouverneur on non continue ko wedditi ko. Voilà, chères autorités, donc, pour ne pas abuser de votre temps, nous avons voulu tout d'abord donner la parole à monsieur le président de la délégation spéciale pour le discours de bienvenue. Bien entendu, après, il y aura le discours de la présidente de l'ONG qui nous réunit ici ce soir, ce matin, et bien entendu, le discours de l'ouverture officielle des activités par les autorités régionales. Si ce programme vous convient, Évidemment. Bien. Alors, mi waaway kellande Monsieur Luujogo Ba, président délégation spéciale meɗen. Merci. Monsieur le directeur de cabinet, représentant Monsieur le gouverneur de la région administrative de Mamou, Monsieur le chef de cabinet, Monsieur l'inspecteur régional des affaires religieuses de Mamou, Madame l'inspectrice de la promotion féminine, Madame l'inspectrice régionale de la culture, du tourisme et de l'artisanat, Mesdames et Messieurs les forces de défense et de sécurité, cher ami vice-président Sidi Diallo, Mesdames, Messieurs les chefs de quartier de Poudrière, Madame la présidente de l'ONG Assistance humanitaire à l'urgence, chers membres, Mawɓe amen, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray men inni on ko saɗi mon ko toowi. Haray menen meɗen ƴetta ka haala hannde wonndema meɗen wondi e welo welo jam. Heɓugol siga ɓee yimɓe ɗoo e siga ɗee mojobe ɗoo ka men ɗoo. Ko kamɓe tan o e jamaa on fow alɗaa ka men. Fow maraa feere nde. Ko bee jonnitide juuɗe waawuɓe walla ɓe waawataa ɓen. Ɗum ɗon enen anndi ɗum. Ko ɗum ɗon. Haray ko ɗum en weltanta Allah subhanahu wa ta'ala on wonndema heɓugol siga ɓen yimɓe ɗoo ka men, siga ɓen mojobe ɗoo ka men, annditaneeɓe jamaaji men ɗin ɓe taɓɓinanaaka ɓen piiji buy. Jukkormaaɓe ɓen nawnuɗo ɓen e marɓe ɓen piiwun kala ko ŋakki seeɗa e ɓanndu maɓɓe ndun, haray ɓe mari waawɓe jooɗaade miijitoo anndita fii tammbitagol ɓe ɗon wattana yila e maɓɓe. Allah wa jonnaa e en fow ndin mbawdi ɗon. Ɓe Allah jonni ɓen ko ɗum ɗoo ɓe waɗata nden yurmeende ɗoo ɓe layna e jamaa luttuɗo on. En waawataa weltanaade Allah ɓuri ɗum ɗoo. Annditugol en enen, surtout e oo saa'i fewdiiɗo ɗoo, hiɗen naatande fii koɗi kan fii suumayee on. Hiɗen anndi en fow en maraa nden feere jogitagol ɗum ɗoo haa lanna. Allah okkaali en nden feere ɗon. Kono non himo okki en hannde feere nden tammbitagol en fii moftindirgol ɗoo e hannde, walla en heɓen ko fuɗɗoren. Annditugol en ngol ko jonnugol pehe, ko ɓen takon Allah yo wallu wallooɓe en, ɓe ƴetta ɗen pehe jonna ɓe oo mojobere ɗoo yo wallito jamaa men on. Haray ko neeɓuɗen weltanaade Allah, haray en fanɗi. Haray menen meɗen welti moƴƴa ka commune ɗoo, si min arii min yi'ii siga ɓe oo jamaa ɗoo fow. Mi yi'ii ɗoo buy woɓɓe ko wannooɓe teeteede ɓanne fii no naatira nder ga. Woɓɓe naati ɓe waawaali wonunde nden, ɓay haray nawnaare nden waawataa ɓe yalti. Ɓen ɗon fow hannde no tamƴinii ka heɓata goɗɗum fii no ɓe waawa eɓɓitorde ɓeynguure nden e oo saa'i fewniiɗo ɗoo ka men. Haray ko weltanagol Allah. Ko weltanagol Allah, kanko tun waawi annditude en e oo saa'i ɗoo. Ko kanko tun waawi annditude en kadi e saa'iiji luttuɗi ɗin fow. Kono mi sikki ko oo saa'i ɗoo ɓuri maapinde en fow fewndo ka men ɗoo. Si tawii non Allah annditii en e oo saa'i ɗoo, haray ko en weltoto. En weltanto mo, ɓurten weltanaade mo, jokken laawi kelɗuɗi ɗin, geren, huutoren ko gollaɗen jonde ɗoo no gasi. Ko kanko okki en tippude e nden mojobere nde ɓe innata ɗoo assistance humanitaire d'urgence. Naa hannde en fow fuɗɗen nanude fii Mariam Touré e ONG makko on ka saare ɗoo. Sa fotti e makko, a inni ko sonnaajo ni, a hoolotaako oo ɗoo ka wonno waawi waɗde ko ko sukken ɗoo fow hannde. No en anndi mojobe buy ka saare ɗoo. No buy no wooda. Mojobere ɗaɓɓude fii immugol ƴettee golleeji mun ɗin wallitoo jamaa mun on, ɗi ɗuuɗaa. E mi sikki si ɗi ɗiɗi maa ɗi tati ɗi sitaama on cité Mariam Touré e ONG assistance humanitaire on. Menen meɗen ka commune, meɗen suti répertoire ko woni ko waɗde. Hannde golleeji buy himo ƴettude fii wallitagol jamaa on ɗi menen men townata. En jiɓoto en fow ko honto o inni ittude ngal mbiɗoyagal. Ko yette Jallo ɗo ɓeyna ko ɗiya golle o wonno gollirde. Kono ɓay Allah ɗi ko Mariam Touré, c'est ma sœur. Ɗon ɗo mi hulaa moƴƴa. Haray en waawi weltaade ko mi holli kon. Menen meɗen weltani Allah subhanahu wa ta'ala heɓangol en siga ɓee ɗoo ka nokkuureeji men. Ko waawata annditde fii siga onon ɓee yimɓe amen ɗoo, kadi onon ɓee mawɓe amen ɗoo, ɓee neeniraaɓe amen e ɗimmooɓe amen. Haray en weltoto, weltanoɗen Allah fii ɗum ɗon. Ko ko woni waɗde ɗoo, ko Allah tun waawi moyɓude. Enen ɗoo fow e weltaare nden yaltini-ɗen. Kon ko wewlata non ka ɓernde men, e telemma o ko faami ɗoo, o suumayee ɗoo, kanko ko ɗum ɗon Allah yoɓitata mo. Si men mesurii e nder hitaande wootere nden, biru forage ɗo asi ɗin, men asaali hay 20%. Men waɗaali, meɗen waɗde kono men waɗaali 20% ko o waɗi ko. E o inni on ɗo kanko o darni juulirde, meɗen anndi kadi o darni naa ko o ɓii kontu. Si commune on wallitike juulirde boy, kono men tun men ƴettaali taw charge darnugol juulirde, kanko tun waɗi ɗen doole ɗon. O holli ɗo wattirike lekkolji, ɓe menen kay men waɗi ɗo lekkolji buy men wattirike men darni. Mais ina paykoy men ɗo no iwa ɗo ɓuri kilo 10 yaha janngugol, men inni men waawataa ɗum men wallitike. Men taw o waɗi wano lekkolji 10 si menen men fuɗɗi waɗde lekkol ɗo. Siga ɓee ɗoo ko du'anagol ɓe. Toroɗen Allah mara ɓe moggo ɓe okkora ɓe duuɓi e cellal fii no ɓe ɓurta wallitorde. Siga ɓee ɗoo fuutike en, Ko du'intantoɗen Alla ko tawi ko oo ɗoo ka men ɗoo o jeyaa. Ka men ɗoo o tawa, naa nokku goo woni iwde o wallay, himo anndi jamaa makko, mo anndi ɓe woni ɓe wallude. Oo ɗoo no du'anorɗen mo, wo weltaniɗen mo, toriɗen Alla fii yo Alla ɓurtu okkude mo ko to o wallitoo en. Haray en fanɗi. Naa kanko woni waɗde, ko Alla woni waɗde. Ko on weltantoɗen, parce que ko kanko jonni en oo ɗoo. Ko kanko jonni en oo ɗoo. Hannde yiyataamo ɗoo wa sonnaajo, no gasa minen buy haɓɓuɓe pantalonji njanɗi no yaltude. Hara men eɓɓataa miijaade e waɗugol ko woni ko waɗude hannde. Woɓɓe so a waɗii ɗum ɗoo feccere saakuuji ɗin ɗoo, menen ƴette Jallo, men haray ka suudu taw. Si men yaltini non ɓe ɗum tagi ɗon men kontana jamaa on. Haray oo ɗoo en weltanike, en weltanike ONG humanitaire on. Menen meɗen mari kaydi ka men ñoggi golleeji buy ko woni waɗude hannde. Hannde menen ɗum no wallude men fii yo innde amen yaltu ka commune. Fii yo innde amen yaltu e jamaa on ɓe inna ko commune Mamoun ɗum ɗoo waɗi. Kono inna ka commune non ko innde amen nden woni ataade yaltude. Sabu golleeji ɗi woni ɗin waɗde. Donc menen men waawataa innde on ɗoo meɗen welti. Onon no gasa ɗoo menen meɗen welti ɓuri on. Ko menen welti. Parce que meɗen anndi ono goɗɗo lantotaako, menen ɓen ɗum goɗɗo waɗɗo men amen jonnude ɓe ɓen ɗoo saabu ɗo e maaro. Ɗum ɗoo ni golle amen, alors que ko kanko waɗi. Hara menen meɗen weltani Alla, weltani Alla sabu ko jonni men kon oo ɗoo singiraawo amen, yo waawu heɓude ɓernde e wakkilaare tammbitagol jamaa Mamoun on. Hannde mo wallude woɓɓe hara naa jukkuɓe. Mo wallude woɓɓe hara ko e ɗum ɓe woni. Mo wallude woɓɓe hara ɓe tampa. Yo wi'u tun tawa faale on no woodi. E nder bawgal Alla ngal keke no ɓurta toraaɓe o jinda. Ko sonnaajo o jinda, o heɓa, so o heɓi kadi, o joɗɗa kadi ka o haali on, ka o torori non. Naa mo kala mari nden ɓernde ɗon, naa mo kala mari ndin mbawdi ɗon. Haray ko mi inni kon enen wonɓe ɓen ɗo hannde. Henndiiɗo e mo hennaaki yo anndu tun faale makko on ko yo fow heɓu. Kono o waawataa fow heɓa. Kono non ko faale on, mo jokki non kadi, mo anndi mo jokki kon ɓaawo. Kono haray ko yo fow welto, du'anoo mo, weltanoo mo, fii balɗe e cellal e mbowdi, fii yo ɓur waawude wallitaade. Haray o acci hekke min ko ɗum ɗon marnoo ko mi wolana on fii sannugol on tolno on ka commune mum, e ka salle maison de jeunes ici, fii tammbitagol ko o jaajiraawo men, sinngiraawo men woni waɗande en ɗoo hannde. Torren Alla, Alla yo ɗum ɗoo ɓooyu hakkunde men. O acca hekke, wassalam. Merci beaucoup à monsieur le président de la délégation spéciale. En faamii ɗoo yewtere président on, ko ɓe woni ko ardii commune urbaine meɗen on. Haray naane wonno ko mi diwi toɓɓere fanɗunde, e toɓɓere seeɗa ko tawata mi fajuno, ko ko fewti yewtereeji ɗin. En annditinay tun haray, si tawii ɓe ka gouvernorat sakkitike yewtugol, en jonnitay konngol ngol halfaaɓe diina kan, wona ko ɓe du'anii en, ado en accitude ɓe ɓay ɗon anndi programme maɓɓe on no chargé, e si enen waawen jokkitagol golleeji meɗen ɗin ɗoo. Haray jooni en waaway heɗitagol yewtere nde o waɗantee nden ɗoo, ɗun ko ardiiɗo ONG mottindirɗo en ɗoo hannde, wi'eteeɗo Assistance Humanitaire d'Urgence, mo ɓurɗon anndude, mo hi'oton ka réseaux sociaux ji, no waɗa golleeji kembeeji. Mi toro on, yen kellan mo fota wona e seeɗa, ɗun ko Mariam Touré. Monsieur le directeur de cabinet, Monsieur le chef de cabinet, Madame l'inspectrice régionale de la promotion féminine, Madame l'inspectrice de la culture, Monsieur l'inspecteur régional des affaires religieuses, Monsieur le président de la délégation spéciale, Monsieur le commissaire, Monsieur le représentant de la gendarmerie, chers partenaires, Mesdames et Messieurs, distingués invités. Aujourd'hui, 25 février 2025, marque le deuxième anniversaire de la création de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, AHU, dont l'idée est venue de quatre visionnaires, à savoir Amadou Sow, Foula Kamara, Abdoul Salam Sow et moi-même, Mariama Bello Touré. AHI s'est engagée à apporter une aide précieuse aux personnes vulnérables de notre nation. Depuis sa création, elle a concentré ses efforts sur plusieurs domaines clés, à savoir assistance aux personnes vulnérables, en fournissant un soutien immédiat et essentiel à ceux qui en ont le plus besoin. Distribution de dons de vivres et de non-vivres, en s'assurant que les familles en difficulté reçoivent des denrées alimentaires et des biens de première nécessité. Construction d'infrastructures telles que des écoles, des mosquées, des puits améliorés et des forages pour améliorer les conditions de vie et favoriser le développement communautaire. Au cours de ces 2 années que nous célébrons sous le thème Enjeux et défis, AHI a étendu ses actions dans plusieurs régions de la Guinée, notamment à Mamou, Boké, Kindia, Labé, Conakry et Faranah. Grâce à nos interventions, de nombreuses vies ont été transformées positivement, comme en témoignent les retours des bénéficiaires de nos programmes. Nous exprimons notre profonde gratitude aux autorités guinéennes pour leur soutien indéfectible, notamment pour l'octroi de notre agrément, qui a été un catalyseur dans la réalisation de nos projets humanitaires. Cependant, il est important de souligner que la pérennité de nos actions repose en grande partie sur la générosité des personnes de bonne volonté à travers le monde face aux besoins criards des populations vulnérables. Nous lançons un appel au gouvernement guinéen, dirigé par le président de la République, le général Mamadi Doumbouya, ainsi qu'à toutes les institutions nationales et internationales pour qu'ils soutiennent et accompagnent nos initiatives, car ensemble, nous pouvons étendre notre impact et couvrir l'ensemble du territoire guinéen. Enfin, je tiens à adresser des remerciements particuliers à nos partenaires de confiance qui, depuis la création de l'ONG AHI, s'engagent à soutenir de façon constante les personnes qui sont dans le besoin pour leur épanouissement. Ensemble, continuons à œuvrer pour un avenir meilleur et plus solidaire. Je vous remercie. Kellanee mo fota. Merci, Mariam Touré. Mesdames et messieurs, oui, chères autorités, voilà, vous avez compris certainement dans ce discours, certes, ils étaient quatre au départ, mais aujourd'hui, c'est toute une équipe qui est derrière cette grande ONG. Alors, pour ce faire, avant de donner la parole à monsieur le directeur de cabinet, nous aimerions, si possible, que tous les membres de l'ONG viennent s'aligner ici pour, bien entendu, écouter ce discours de lancement officiel de cette grande activité qui nous réunit ici. Tous les membres de l'ONG. Mariam, tous les membres de l'ONG, s'il vous plaît. Voilà. Tous les membres, je dis bien. Devant, oui, devant le public. Voilà, vous descendez si possible, Ablaye. Voilà, par là, si possible, madame. Voilà. Et nous allons inviter ici le directeur de cabinet du gouvernorat de Mamou. Il s'agit bien de monsieur Mamadi Kandja Keita. Hiɗon sutii ɓe yeeso mon ɗon, ko ɓe woni hannde nde mojobere moolanaande nde Mariam Touré ardi. En jettoto ɗoo jooni, haray ardiiɓe ɓen, cabinet gouvernorat meɗen on, Mamou ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Monsieur le chef de cabinet de la région administrative de Mamou, Monsieur le Président de la délégation spéciale de la commune urbaine de Mamou et sa suite, Mesdames et Messieurs les inspecteurs régionaux ici présents, Messieurs les représentants des services de défense et de sécurité, chers parents, Mesdames et Messieurs les membres de l'ONG Assistance humanitaire d'urgence, chers hommes de presse, en vos rangs, titres et qualités, tout protocole observé, Mesdames et Messieurs, aujourd'hui nous célébrons un moment très spécial, le deuxième anniversaire de l'ONG Assistance humanitaire d'urgence. 2 ans de solidarité, d'engagement et d'action concrète au service de ceux qui en ont le plus besoin. Il y a 2 ans, vous avez fondé cette organisation avec une vision claire, apporter un soutien immédiat et efficace aux populations en situation de crise. Grâce à votre dévouement et à votre passion, vous avez réussi à transformer cette vision en réalité. Vous avez touché des milliers de vies, apportant d'aide, réconfort et espoir à ceux qui traversent des moments difficiles. Je tiens à saluer le travail acharné de votre équipe qui met chaque jour leur cœur et leur énergie au service de cette noble cause. Votre engagement incarne les valeurs d'humanité et de compassion que nous défendons. Au cours de ces 2 dernières années, vous avez fait face à de nombreux défis. Construction des écoles, de maisons, de mosquées, de forages et de puits améliorés. Et aujourd'hui, vous mettez à profit la distribution des vivres à l'aube du mois béni de Ramadan. Que vous en soyez vivement remerciés. Bien que votre chemin a été jalonné d'obstacles, mais à chaque fois, vous avez su vous adapter, innover et répondre aux besoins des personnes touchées. Cette fierté que je peux dire que vous avez réussi à établir des partenariats solides avec des organisations, des gouvernements, des communautés locales, renforçant ainsi votre impact. Cependant, votre mission est loin d'être achevée. Les besoins restent immenses et chaque jour, de nouvelles crises surgissent. Nous devons ensemble continuer à nous mobiliser, à sensibiliser et à agir. Je vous invite tous à redoubler d'efforts et à vous engager auprès de l'État, car nous pouvons faire, ensemble, nous pouvons faire la différence. En ce jour d'anniversaire, réfléchissons à nos réussites, mais aussi aux défis qui nous attendent. Célébrons votre parcours tout en gardant à l'esprit l'urgence d'agir. Continuons à bâtir un avenir où chacun a accès à l'aide dont il a besoin, où la solidarité n'est pas seulement un mot, mais une réalité vécue. Je vous remercie tous pour votre engagement indéfectible et votre soutien. Ensemble, poursuivons cette belle aventure humaine et faisons en sorte que votre ONG continue à briller comme un phare d'espoir pour les moments d'obscurité. Enfin, je me joins à vous, au nom de Monsieur le gouverneur de la région administrative de Mamou, pour reconnaître et remercier les efforts de Monsieur le Président de la République pour la justesse de sa vision en faveur de l'amélioration des conditions de vie de nos concitoyens. Sur ce, je vous invite sans arrière-pensée à vous embarquer dans le bateau du CNRD avec pour commandant de bord le général Mamadi Doumbouya. Bonne fête à tous, je vous remercie. Merci à vous, monsieur le directeur de cabinet du gouvernorat de Mamou. Mesdames et messieurs, comme vous le savez, je le disais tout de suite, nos autorités sont très chargées. C'est pourquoi nous allons passer aux bénédictions, mais aussi à des témoignages. La présidente de l'ONG demande à ce que, si possible, vous puissiez attendre pour quelques témoignages des personnes qui ont déjà bénéficié des actes de l'ONG. Mais bien avant, nous avons parmi nous, hiɗon anndi, hiɓe arde seeɗa seeɗa ardiiɓe ka tufunde Mamun ɗo, ko tawata haray ko yimɓe men toowuɓe hittuɓe no tawda e maɓɓe ɗo. Si tawii buy e mooɗon no anndi, hiɓe nanay hito Mariam Touré e radio moolanaaɗo kadi jeyaaɗo ka tufunde meɗen Mamun ɗo, radio wi'eteeɗo Global FM. Directeur on radio ɗon woni ko tawti en ɗo. Kamɓe woni directeur général on radio ɗon, hiɗon nana hito maɓɓe ka radio ton. Hiɓe tawda kadi e conseiller ɓe meɗen ɓen ka commune urbaine meɗen Mamun ka délégation spéciale. Ɗum ko monsieur Aboubacar Bangoura. Eno watti ɗon journaliste jo kummaluujo kay mo nanoton hito muɗum saa'i woo saa'i ka tufunde meɗen Mamun ɗo. Hannde mo tawda e délégation spéciale meɗen Mamun on. Ɗum ko Aissatou Kaba Kondé. Eno watti ɗon kadi kotiraawo men toowuɗo. Hannde ko ɓe chef de quartier Almamia Résidence, ɗum ko monsieur Guelen Diallo. Voilà, sans plus tarder, je ne sais pas si la commission d'organisation, les témoignages avant la bénédiction. On va, bien. Monsieur Collier, oui. Cette fois-ci, je vais passer le micro à la présidente. Vous allez travailler ensemble. Bien. Mais ɗo e ɗum, on accay hakke mi holla on ɗo sagata gooto, wallitiɗo men fota, parce que men annduno ɗum ɗon. Tak, viens s'il te plaît. Ko o waɗi, ok, vas-y. Bien. Il faut partir là-bas, on va te passer le micro, y a pas de souci. Voilà. Haray ko hollugol on oo suka ɗoo kadi, suka moolanaaɗo, golloowo golle kelluɗe ka tufunde meɗen Mamun ɗoo, mo wi'ee Ceerno Amadou Kanté, himo joyti entreprise moolanaaɗo wi'eteeɗo Tak Multi Service, himo e quartier Petel en on, ka virage d'Acacia on. Kanko waɗata bi affiche ji, kaydiiji e ɗuma ko hiyoto nga. Himo mari partenariat kanko e ONG, mo walliti fota wona e seeɗa e ɗee golle ɗoo. Haray men torike on kennangol mo. Bien. Haray, chères autorités. Alors, Mariam Touré, je ne sais pas. Oui. Oui, justement, Alhaji Dieng, mi tontoɓe yaafuyee ɓe fadoo men nokku tun ni, min holla ɓe ɗoo témoignage ji. Oui. Tawata yimɓe gollanaaɓe ɓen, kamɓe tigi ɓe wi'i e cayɗen fow, ɓe hewtii ka meɗen ɗoo. Hay si en ƴetta exemple ji buy, kono en ƴetta e goɗɗi e majji, parce que golle men ɗen, c'est des choses qui sont vraiment réelles. Rien n'est inventé au fait. Haray, justement, haray quartier va nous aider. Nene. Voilà, bureau Sene. Voilà, juste quelques témoignages. On accanay mi hakke, ɓee ɗoo neeniraaɓe ko Labe men yiiɓe. Nokkuure ko wi'etee ɗon Tarambaali. Hiɓe maakee Neena Jiba Saajo. Haray men yi'uno ɓe, représentant amen on Labe yehi ɓe ka bootoy. Ko bootooje ɗen ɓe fusata, ɓe yeeya, ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Moodi maɓɓe feƴƴinii, haa hannde ɓe heɓaali ɓiɗɗo. Haray ɓay men yi'ii ɓe ɗum ɗon ka cuuɗi ɓe woni e waalde kamɓe e gertooje ɗen. Mbodo ngon no ɓaawo mooɗon, Haray, on reprend l'image, s'il te plaît. Donc, haray, ɓay men yehi ɓe, Kanté, on reprend l'image. Haray, ɓay men yehi, men yi'i ɓe ka cuuɗi maɓɓe huɗo. Men lanndii ɓe faale maɓɓe. Ɓe holli men haray faale maɓɓe ko heɓugol tagaaɗo yeeso maɓɓe, ko lontotoo ɓiɗɗo maɓɓe on. Haray mi wakkilii bewtaaga amen on. Hannde Neene Jiba Sadio ko tigi ɗoo, men darnanii ɓe suudu. Men ñappii, men waɗanii ɓe panooje ɗen, men soodanii ɓe julle salon, men sonnii ɓe danɗe, ko men watti e mun kadi o forage wonɗo e hiide ɗoo, ko menen woni ko waɗani ɓe o forage, nokkuure ka hoɗo maɓɓe haray c'est le forage qui est derrière vous. Haray kamɓe tigi ɓe ɗoo, certainement haray ɓe waaway maakude ko honno men yiiri ɓe haa hannde no men fewndiri. Wonaa ɗum ɗon tun, partenaire jo amen maaketeeɗo Tigidanke wonɓe Amérique, woni ko ƴetti cerndingol ɓe. Haray no yiɗi ɓe ɓura non, men aray taarugol maintenant ko ko wonɗa, inchallahu. Haray kamɓe tigi ɓe waaway maakude. En assalamu aleykum. Mi weltanike Allah, mi weltanike Allah. Mi weltanike yeesooɓe ɓe. Mi weltanike ɓeyngu yeesooɓe ɓe. Mi weltanike julɓe Allah ɓe. Yo Allah hisin min jemma e ñalawma. Mi torike Allah. Yo Allah hisin mi, hisina kala, hisina booboɓe am e hisin min. Mi torike Allah. Yo Allah reeno on kayma. Witanama arsike. Dumba masiibo. Mi torike Allah no dandon feere kala. Mi torike Allah e Nelaaɗo Muhammad. Yo Allah okku lan booboɓe nafooɓe, nafitaaɓe, booboɓe julɓe. O nafii min. Yo Allah nafu on, nafidan e booboɓe julɓe. Allah reeno on ayna futtanan arsike dumba masiibo. Mi torike Allah. Mi weltanike o yeesoojo. Mi du'anike o yeesoojo. Mi weltanike tuure. Yo Allah yaare mo yeeso. Yo Allah yaare mo yeeso. Yo Allah okku mo balɗe ɗum ɓurnani. Mi torike Allah e Nelaaɗo Muhammad. Booboɓe julɓe, booboɓe julɓe. Neene, on danki suudu mon ndu moƴƴa? Ɗum ɗon, ɓeynguure nden alaa fitta, alaa lewtu, alaa fitta, alaa loota. Loota haa gayna. Ɓe ara ɓe wuppa darande nden, ɓe weƴƴita haa moƴƴa. Min mi weltanike Allah, mi weltanike suudu, daga mi waawi. Bien, nous comprenons un peu l'émotion, monsieur le directeur de cabinet. C'est une veuve qui n'a malheureusement jamais eu d'enfant, que l'ONG a rencontrée à Labé, qui vivait dans une case délabrée. Et l'ONG, à travers ses partenaires, a pu construire une maison pour elle, équiper la maison et bien sûr faire un puits amélioré devant même sa maison, qui aujourd'hui, qui est bénéfique à tout l'entourage. Donc, elle est venue de Labé pour juste témoigner un peu cet acte qu'a posé l'ONG envers sa personne. Oui, Mariam, on peut continuer. Oui, voilà. E Koliye. Naam. Haray kadi o jiwo mo woni e yiide yeeso men ɗo, ko Faatu o innetee. On accanay lan hakke Faatu ko jiwo mo mojobere amen nden hiiti ka meɗen Maamu. Hari on saa'i ka laawol o woni e waalude. E hoore ɗum kadi, ɓay julɓe Allah ɓen noddi men, men yii mo, men yaani kanko Faatu, tawi mo mari boobooɓe ɗiɗo. Men lanndii Faatu ko honto o iwri, o holli men neene makko feƴƴini, ben makko feƴƴini, donc elle est orpheline. Men inni honto woni hoɗo makko, o woni ka meɗen Janja. Mi lanndii si mo jomba, ɓe inni men himo jomba. Haray mojobere amen nden ƴetti mo, natti mo ka moodi makko. Esiraaɓe, acci hakke seeɗa ɗon. Men natti mo ka moodi makko, min holli moodi makko, gorko si jombii no duwaa dankagol ɓeyngu makko, o duwaaka accugol ɓeyngu makko ka laawol, o waalo ka laawi. Haray men woni sabu moƴƴingal ngal ɗon dewgal. Haray non ɓay piiji ɗin fow ko Alla, boobo maɓɓe woni ko feƴƴini, yo Alla yaafo mo, yaafudo mo yaafa. Haray ɓawto ɗum ɗon, kañum Faatu ɗo e moodi makko, mojobere amen nden, ɗaɓɓanno ɓe gaa suudu, ɓe ɗaɓɓani ɓe logement, ɓe waɗani ɓe ka suudu maɓɓe ton ko haani kon fow, men naadi kañum Faatu wonnoo ɗon ka laawol, men naadi mo golle, o fuɗɗii waɗugol teelayaagal. Men naadi ɓiɗɗo makko paykun wonnoo kun kun dogude ka maakiti, men naadi on ɗon lekkol. Men hattaali ɗon, haray ko teddungal e mooɗon, kañum Faatu, oo boobo makko o feƴƴinɗo, ko mojobere amen nden wonnoo ko fembi bonbon. Ɓay menen meɗen inni ko moodi makko woni alaa taaje muuɗum. Haray hannde ko jooɗiɗen ɗoo, yeeso laamu ngun, ko anndingol on, partenaire ɓe amen ɓen okkiiɓe parcelle ji ɗiɗi. Hari hanki Faatu alaa leydi, hannde himo mari leydi. O heɓii leydi nokkuure ko wi'etee ɗon Hamdallaay, o heɓii kadi leydi nokkuure ko wi'etee ɗon Fugu Ñeeto. Hara inchallahu, ñande men miijii darnugol woo, men waɗa yito kadi laamu ngun, men anndina on, hara miɗen faalaa darnangol kañum Faatu e moodi makko, haray ko teddungal e joɓe men. Bien, en résumé, monsieur le directeur de cabinet, c'est une dame qui ne se comprenait pas avec son mari. L'ONG a réussi à les réconcilier, mais aussi à aider Fatou et son mari à trouver un logement. Aujourd'hui, elle commence à apprendre un métier, elle fait la couture et son enfant a été scolarisé par l'ONG et à travers leur partenaire également, Fatou a bénéficié de deux parcelles à travers les partenaires et l'ONG compte dans les prochains jours, dans les prochains mois, comment trouver les moyens pour construire une maison pour Fatou et son mari. Donc c'est pour dire que l'ONG évolue dans plusieurs autres domaines, pas seulement aux personnes vulnérables physiquement, mais aussi ces personnes qui ne trouvent pas forcément la paix dans leur foyer, une façon de les réconcilier et bien entendu de trouver des solutions. Oui, Mariam. Haray kadi on accana men hakke, oo ɗoo suka ko Dalen iwi. Ko wi'etee ɗon Kurawun Dalen. Alaji haa hannde o voyageaali, ko ONG on fuɗɗi yaltingol mo ka hoɗo maɓɓe, artira mo ka saare. Haray Alaji on mo yeto on, o yaafoto, il y a des choses normalement qu'on doit pas dire devant tout le monde, mais c'est juste une manière de faire comprendre comment les choses sont aussi importantes devant vous et devant la population vulnérable. Haray oo ɗoo heɓaali lewru gila men teddini mo. Hari o heɓii duuɓi 20 e ko fawi on. Alaji o teddinaaka, ko ɓay men yehii ton, men waawi addude mo Labe men teddina mo. Haray hannde batte ko o teddinaa kon, dotteeɓe ɓen inni Alaji si heɓii sonnaajo mo faalaa jokkude, haray il se peut que mo waawa heɓude ɓiɓɓe. Kanko tigi on no woodi ko o maaki, parce que mo waawi hollugol, gasa wooday ko holli en. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ani gay Mamadou ko ani ani ko mi weltani ko Allah, mi weltani ko ko foto ma seeɗa. Hay batte ko ko tawɗo lan ene sattani ko ko to lan ene sattani lan. Ene weltani ko foto ma seeɗa. Ko ga ni bidu ko way de mi si mi haka ni ko to haka. 25 ans. Kono Allah na subhanahu wa ta'ala ko man to ko wadi kala. Miɗo la weltani ko fota ma seeɗa, weltani Allah, weltani Allah, fittude e sila ko kata. Wala ko ɓe gadi ko e fara ko nana men bone ni ko don ni Allah, Allah ko goto wala ka ko don. En même temps, nous nous apprenons aussi que nous avons donné un forage à Dalen à cause de Aladji qui est devant vous. Et Aladji peut rester 4 mois sans se laver parce que malheureusement, il n'y a aucune personne qui reste auprès de lui pour faire ses besoins. C'est nous qui se déplaçons de Labé pour aller pour faire les toilettes de Aladji. Donc ça fait vraiment pitié, ça fait mal au cœur. Mais je pense qu'on va essayer de retrouver sa maman parce que sa maman a quitté le village, ça fait très longtemps. Elle a abandonné son fils. Donc c'est un cas qui nous inquiète aussi de trop. C'était vraiment normal de vous présenter parce que vous êtes aussi de l'État. Voilà le pourquoi. Merci beaucoup, c'est compris. Grâce à lui ou à travers lui aujourd'hui, il y a un puits amélioré dans son village d'Aleng. Oui, Mariam. Haray ɓay, haray ɓe ka diine kadi no gaa. Haray men faala hollugol ɓe juulirdeeji ko men darni kon. On tini ɓe ngesa gala ɓen no gaa. Haray ɓe ngesa gala ɓen kadi ko hoɗo jeyaango e Maali. Haray men yawno ka maɓɓe, ɓay ɓe hollii men hiɓe maapori ko ɓe juula, ɓe maraa juulirde. Alla muuyuno men yehi ka maɓɓe, heɓaali hay lewru goy ko men iwi ton. Men darnani ɓe jaami'u, men ekipi jaami'u on fow. Haray ko mankanoo men ko fii ndiyan. Ɗum le kadi men heɓii ndiyan, ɓay men heɓii financement fii forage, ko men duwa waɗugol ɲande goo suumayee si Alla muuyii. Assalamu alaikum, jamaatul muslimina. Men salminii ɓeynguureeji ɗin fof e autoritéji ɗin Mamou ɗo. Haray ɓe weltanike projet assistance d'urgence humanitaire ko ɓe waɗani men ka hoɗo amen Niassagara, district ko hoɗo, commune rurale de Gaya, préfecture Mali, région administrative de Labé. Haray ko fottini en ɗo ko weltanagol on. Haray yottina konngol mawɓe amen ɓen e autoritéji ɗin ton fof à tous les niveaux. Haa hewta autorité islamique régionale Mamou on, haa hewta gouvernorat on e préfet commune abrituɗo on e Mamou ɗo fii o rencontre ɗo. Wonde haray ɓe weltike fota ngal ballal ɗo, ɓe weltanike projet assistance humanitaire d'urgence. Hay meɗen waɗi ɗo rapport mo men jannganoyta on won. Hewtinɗo mawɓe e yeeso ɓen ka combien de fois ɓe welti fii ɗee golle ɗe waɗanɗon men ɗo e nder district amen, e nder village amen. Merci. Merci beaucoup. Donc, c'est un autre village qui a bénéficié d'une mosquée de la part de l'ONG Assistance d'urgence humanitaire. Oui, Mariam. J'aimerais aussi présenter une maman qui est présente. Oui. L'ONG a eu la chance d'envoyer un enfant, un jeune, en Égypte. Oui. Pour faire l'école coranique. Bien. Toi qui as caissé mon nom. Haray onon ɓangoriiɓe to, deƴƴitee seeɗa fii en nanu ko wona kon yewteede. Haray kamɓe tigi ɓe maakay ko honno ɓe ardi ka suudu, hanno newori non, hanno fewnori non Allah. Assalamu alaikum. Weltanii Alfa Touré. Mi yewno ka makko, tawi sella. Moodi an hari feƴƴini. Tawi ko makko mo ka tuɗa ko jawtuɓe. O wi'a ɓe miɗo looki. Nan ni si Barba Touré, numéro makko. Goɗɗo ko wonani men sago, te mi wata yaltude ko mi wawi ɗo. Après, tawi ko ko yehi yiide e makko. O inni Barba Touré walla. Nden innde mo ko yo walla. O walla ma ya a honto. Kono fala yaade e sirbi janngoygol. O inni ko ɗum faalaɗaa? O inni ko ɗum mi faala. O inni ko ɗum mi faala. O inni a honto mawɓe maa ɓen? O inni ko ɓen an feƴƴini ko no wuuri. Kamɓe non ɓe sella. Ɓuraaɓe an min ɓe ɗi min maɓɓe. Yewta ɓe feere ɓe ñamde buwa. Après, Mama Touré inni jooni yahan mbiya ma. O inni ɓe waawataa argol, o yahan ɓe ka moto. Yaani ɓe jemma. Ɓe ngari. Voilà, vous qui êtes à la porte, onon wonɓe ɓe ka dambugal ton, deƴƴitee seeɗa. E onon wonɓe sendude jiiji, mi anndaa si on habbotaako taw. Deƴƴitee seeɗa, s'il vous plaît. Ɓe ngari men, o ari o yeedi e makko, o inni mo jooni mi ari. Mi ari, mi sifanii mo, min mi wallan, ɗum pay ko ndoya janngoygol. Ɓay ko fii Islam o faala, o jippini. Premier on o jippini mo jippinde ɗimmo. Min mi wallan. Koyɗe a problème alaa jooni ɗo, mi lanndudu fii mo. Mi wallitoo mo ɓay ko fii diina. Allah walli, o wonani men sabu o wallitii men. Haa moƴƴi, o yaadi e paykun kun Égypte. O jonni mo usaajo kadi, usaaɓe kelɗuɓe. O inni o lootana e paykun kun, paykun kun inni awa. Jooni non yo accu ɗum e usaaɓe ɓen. Ɓe wonda, ɓay ko bobo tawa e ɓaale 18 ans. O ari, mi weltanii mo fow, jamaa on fow weltanii mo. Après, si ko min mi maraa ko mi okkora mo. Ko Allah lan non tuma ko okkora mo. An tori Allah, yo Allah ɓoyno on e golle mon ɗen. Ɓoyna ɓiɓɓe julɓe ɓen fow, Allah okkor on kala ko faalɗon. Dande on ko wulɗon. Allah yaafo mawɓe mon ɓen. Yaafota ɓe yaafaaɓe julɓe, okka ɓe aljanna firdaws. Waɗani hoore makko. Waɗani hoore makko, on jaaraama albarka. Bien, en résumé, monsieur le directeur de cabinet, cette dame est mère d'un enfant qui voulait coûte que coûte étudier à l'extérieur. Alors, à travers l'ONG, aujourd'hui, l'enfant se trouve en Égypte, où il suit des cours coraniques, grâce bien entendu à l'ONG. Justement, Collier, ɓee ɗoo kadi ko sonnaaɓe, teeŋuɓe, ɓe moodi maɓɓe feƴƴini, ɓe mari ɓiɓɓe buy, ko ɓe yaw ka geseeli, ɓe wallitoyi ɓe ɓen ɓe tettugol ko ɓe aawi kon, ɓe okka ɓe 10 000 maa 15 000 ñalla nga ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Ɓay men yehi men yi'i ɓe, ɓay men yi'i ɓe ka maɓɓe, men holli partenaire ɓe amen ɓen, men fuɗɗii golle ɗen, ɲande weetee suumayee on, ɲande weetee julde, tawi men darnanii ɓe deux chambres salon e magasin, men darnanii ɓe wurgooji, men waɗanii ɓe panneau, parce que ko fulawa ɓe hoɗi, men gayni, men okki ɓe ndiyan laaɓuɗan. C'est la maison qui est derrière vous. Regardez la maison. Regardez le puits aussi qui est là. Voilà, c'est cette maison que l'ONG a construit pour cette dame. Et bien entendu, avec un puits amélioré devant la maison. Elle-même, elle va le dire ici. Regardez. Ɓe tawi lan ka donkiiji. Kala ɗan ƴettude kobo kobo, ɓe yoɓa woti. Eyi, ɓe noddi kay ɓe yoɓa ɓe. Ɗum ɓe tawi lan ɓe woni. Tawi lan heeri, moto no feƴƴini, tawi lan heeri. Eyi. Bien, vous avez compris. Elle est veuve, elle a perdu son mari. Weltanike Mama Touré. Yo Allah wayno Mama Touré yano. Weltanike buy, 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 buy. No acci ɗum haa wayno ka ɓe gura makko ne. Bien. E jeunesse makko fof mi weltanike ɓe. Bien. Min ka ƴettu kala Mamoudou Diallo, moto feƴƴini e dow, o ɗo ɗum haa moƴƴi. O waɗi forage, o waɗi ɗum. Ko dusji. Waɗi, mais seede mo suudu yaltu. Ko gondi weltanike mo buy, buy, buy. Bien. Vous avez compris donc, elle est veuve, elle a perdu son mari. Connaissez le dernier témoignage. Après, si l'autorité se retire, on va continuer les autres. D'accord. Je peux faire avec la maman de Dongora. Assalamu alaikum, Nene. Elle ne voit pas actuellement beaucoup. Aray ɓe ɗo kadi yummiraaɓe, ko Dongora men yimɓe Labe. Elle aussi, elle n'avait pas de maison. Ɓay men humpitike fii maɓɓe, men yehi men darnani ɓe suudu, men kaarori, men entreteni ɓe, men naɓana ɓe nafakkaaji. Haray kamɓe tigi ɓe waaway maakude ko situation honno ɓe yi'i ɓe haa hannde ko ɓe waɗi non neene. Fewndo ko o yahi, o yi'i miɗo jogii lintoy, miɗo yiwi ka maakiti yeeyugo. Moodi an faatinoke laamu Seeku Tuure. O inni, o ari ka an, o lanndii lan ko honɗum woni honɗum. Tawi miɗo jogii ɗon jiwɓe, neene maɓɓe accii lan ɗon, accidii lan e maɓɓe. O lanndii lan ɗum. O addani mi piiji buy. O ari, o lanndii lan si miɗo mari leydi. Mbii miɗo mari leydi. Yaltumi hollumo mi ka nder ogoto. Ɓaa mi hollii mo ka nder ogoto, o wii gasii neene. O wii jooni suteeji ñaameteeji ɗoo. O wii mi aray mi darnana on. Mbii mi awa boobo am. O ari. O gollanin mi golle ɗe mi faalaa ɗen. O gollanin mi golle ɗe o faalantee yumma makko e ben makko e jamaa ɗuuɗuɗo on. Tawi miɗo weltanii mo e bete wonaa seeɗa. O immi, o yahi. Ɓay o immike o yahi, o ari, o darnanii lan. O waɗi ñaamete, o waɗi suudu, o waɗi piiji ɗin fof. Ɓaa o waɗi fof majji. O darnani mi, o waɗani mi meetele, o janni mi, janngumi. O taarani mi meetele, tawi miɗo weltanii mo. Ndaaru mi nano, ndaaru mi ñaamo, taw mi hay huunde alaa ko mi okka mo. Ƴettu mi jiwo am, okku mo mo. On miɗo okki mo. Ɓay mi okkii mo on jiwo, o ari o ndaari mi. O ƴetti jiwo on, o naadi mo ɗon kisan ka ataliye, o wi'i yo janngu on jiwo ɗon. Ko haɗi mi arda e makko julde faadike, hiɓe e gere ñuuɗude. Miɗo weltanii yeesooɓe Maamu, miɗo weltanii Mariama Tuure. Miɗo weltanii yeesooɓe Maamu, miɗo weltanii Mariama Tuure. Yo Alla ɓoynu, yo Alla okkor mo no waɗa, yo Alla wurnan mo boobooɓe barkina. Wota ko liɓu hakkunde makko kanko e yeesooɓe, sinaa ko moƴƴi kon e ko o faalaa kon. Miɗo yiɗi mo haa mi maaya. Si mi maayii hannde Labe, fure on surrataake fii maa tuma o hewti. Miɗo anndini ɗum. O ƴettimmi, o bambimmi, o sekki lan, o waɗi piiji 90. Mi alaa hay huunde, kono ɓaa mi heɓii mo, miɗo jogii mo. Ko min jibini mo, min Faatumata Binta Labe. Bien. Nous avons compris avec l'émotion, vous avez bien compris, c'est une aussi bénéficiaire d'une maison construite par l'ONG. À présent, ce que nous allons faire, voilà, en jonnitay konngol ngol hooreeɓe meɗen ɓen ka diina, ɓe duwanoo en, ɓay ɗon anndi ardiiɓe en ɓen, ɓe mari programme ji goo, ɓe duwanoo en, waawen ɓe accitugol, jokkitoɗen golleeji meɗen ɗin ɗoo, ɓay no holliraa non, buy kay wonay ko seeditii, ado en sakkitorde golleeji ko ɓe heɓi kon ɗum ko sennditugol, ko fewti sennditugol ɗii ñaameteeji ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Haray musiɓɓe julɓe, oo ONG mo Nen Mariama Touré en sincani en ɗoo, min miɗo anndi fii o moƴƴa. Golleeji ko ɓe gollata kon buy e mun men yewtidanay, men wallitoto. Awa ko ɓe limti ɗoo o wooday ko ɓe limtaali. Ɓe'e no nafi hattirde foore. Ɓe'e no ñawndude nawnuɓe, ronkutuɓe, jukkuɓe, ɓe ñawndude ɗum. Ɓe wonde sabu ɓe ɗaɓɓa ko wallitoo, ɓe ƴetta labutaaniiji, ɓe jonna nawnuɓe ɓen ñawnde. Min miɗo anndi, ɗo anndi ɓeynguure ɗoo ɗen, ɓeynguure men, ka tawata feetuɓe tato ari ɗoo. Feetuɓe tato. Ɓen ɗon, oya hono heɓii ɗum 40. Oya heɓii 20 ko fayi, oya heɓii wano 30. Ɓe fof no ka ɓeynguure ɗoo. Ko kamɓe ñawndi ɓe. Ɓe ñawndi ɓe haa ɓe yalti. Awa, kolonji e juulirɗe, kala ka ɓe waɗata meɗen humpotirde e maɓɓe. Awa, golleeji maɓɓe ɗin no ɗuuɗi, no ɗuuɗi, ko en ɓeydi ɓe wattanaade ɓe, eɗen du'anaade ɓe. Hollen geɗal ɓe men ɓen, ko yo ɓe wakkilo. On tigi na jannguɗo, o jannguɗo heɓa tibbiro e climatiseur ka golla. Ɗum nafataa en. Ko yo ɓe datto, ɓe daroo, ɓe ɗaɓɓa no ɓe gollira, ɓe wallitoo miskinɓe Alla ɓen. Haray ko ɗum holletee, en weltanii Mariam Touré e ONG makko, ɓe gollirta ɓe fof, moodibo makko on, radio ji ɗin fof no tambitii, julɓe ɓen fof no tambitii, autorité administrative et religieuse no tambitii. En weltanike ɓe, en du'anike ɓe. Yo Alla ɓeydu barke e maɓɓe, yo Alla okku ɓe feere e fiire no ɓe nafta en ɓuri nii ɗen. Yo Alla wakkil kadi ɓiɓɓe men ɓen, hara ɓe jooɗaaki e juugol daamiye, e juugol belok, e jooɗagol e kafewe, ɓe sikkanno maɓɓe on marsay ɗum. Ɓe dattoo, ɓe daroo, ɓe acca oɗo ko sonnaajo. Si ɓe kala wakkiliiɗo o, Alla walla ɓe. Ɓe wakkilortaa o ko ɗon Alla walliray. Haray en du'anike ɓe innde alfaaɓe diina e dawla, autorité ɗi fof, gouverneur, préfet, e préfet e kala alfaaɓe diina e dawla e leydi men ndin, haray julɓe ɓe fof ko du'ano ɓe, wakkilen ɓe e men ɓen, e ɓe golla golle ko nafata en. Alla udditan ɓe dammuɗe arsike. Alla moƴƴin golle maɓɓe ɗen. Alla okku ɓe barke baraaji ko jokki ko. Ben Mariama Touré. Jaɓe amiin, ɓe duwaade. Ben Mariama Touré o, ko aaden men yeɗɗuɗo, yeɗɗuɗo, yeɗɗuɗo. Buy no anndi mo, pita ka Carrefour ɗo udditi bitiki mum ɗon. Kala mo Mamour rewɗo ɗon heɓay mo jiwu makko. Menen men wondi e makko ɗon. O ittu sadaka haa ɓe yiɗi ɗum. A wara e ɓiɓɓe ɓen, en ne'ay ɓe needi moƴƴiri, jannen ɓe, tammitoton ɓe, waɗanen ɓe du'a e sadaka, inchallah, Allah gasinanay en, moƴƴana en ɓe. Si ɓiɗɗo gooto barki, nafay goɗɗo anndaa e tiri ɗum. Si ɓiɗɗo goɗɗo kadi boni, ɗum ɗon kadi lorray goɗɗo anndaa kadi. Yo Allah ɓeydu barke e teddungal e men. Yo Allah yaafano en. Amin. Barkina e zuriyaaji. Amin. Ɗum ɗo fof ko waɗde, ko ɓay no ɓurtani en. Donc, so wonaa pireede, wonaa darnugol, ko lancugol, ko gollagol. A waray wota en aamu du'anaade laamu ngun. Ee, lanɗo du'ante. Nulaaɗo no maaki lanɗo du'ante. Mo du'anaaki lanɗo, ee, ara anndaa ko ɗum. Ko fii mawɓe men ɓen maaki ko lanɗo du'anaaɗo, maapodaa e mum. Lanɗo du'anaaɗo, kon ɗon maapodaa e mum. So woni wonaaɗo ara ittee sikki. Ɓay kuddi ndin ko hollama ɓen kiifata. Awa haray du'anoɗen, e Allah halfinen ɓen, yo Allah fewnu en ko nafata en. Enen kadi, en mo kamɓe o, en fof fewnu en ko nafata sakko e ko lorata en. Waɗa en sabu ɓuttingol ka men welna, anta dina kan ɗum tagi en fodda ɓe dune, welna ka men welna kan sikkano ɗen. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اجعلنا ذرية قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. Amin. Kellanee ɓe mi jeeji on ko ɓe woni ka diina. Albarka buy. Allah accu ɗum en ɗo haa ɓooya juuta, okko en duuɓi e cellal, baabe, albarka buy. Bien. Avant de vous laisser partir, monsieur le directeur de cabinet, on aimerait faire une remise symbolique pour quelques bénéficiaires, des remises symboliques. Voilà. Mariam, vous désignez les bénéficiaires. Vous désignez les bénéficiaires. Voilà, vous tous, monsieur le président de la délégation spéciale. Hein ? Voilà, parce que je vois là plusieurs complets. Je crois que c'est un complet par bénéficiaire. Bien. Alors, monsieur le directeur de cabinet, monsieur le chef de cabinet, voilà. D'accord. De l'autre côté, monsieur le président de la délégation spéciale. Non. Coupe le micro en attendant alors. Cédez. Et venez m'aider, s'il vous plaît. On va. Ablaye, jokku mo ɗo, nous on est occupé par là. Les membres de l'ONG, venez par là, mais voilà, les gens. Les membres de l'ONG. Les bénéficiaires sont là-bas. Ok, ok. Mariam, les bénéficiaires sont là-bas. Oui. On va les envoyer là-bas. Ok. Voilà. Haray ko seeɗaaɓe e ɓe ɓe suɓii ɓen, ɓe ɓe faalaa jonnude conci. Voilà, le directeur de cabinet. Voilà les images à cette De remettre ce geste que l'ONG tient à cœur de vous remettre. Qu'Allah vous dise. Darnde masiibooji ɗo ɗooɗi hokka sambo joɗata sambo ɗo ko aljannaaji. Allah wallo ko golle mo ko wonde e nafa e barke ɓurana e bobo ɓe fewnoɗe barke waɗa ɓe ɓantoɓe diina l'islam ɓeyda e barke ko aljanna. Allah accude haa ɓo e juuta wawa si dutta e barka nanni wettike fota wona seeɗa barka. Voilà. La deuxième remise à monsieur le chef de cabinet cette fois-ci. Doucement, doucement, Alhaji. Biro, assalamu alaikum. Luttoyndu. Kensi. Awa, hare ko sali mon ko tooli nani. C'est pour qui ça ? Madame ? Bien. Une troisième personne. Ɗo mari poore, jaɓe ɗon okkoro poore. Eyo. Lare seeɗa na yo. Oui. Nous continuons. Assalamu alaikum. D'accord. Ɗon ka junngo mon ñaama nan ɗo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Mariama, ko Mariama Siré Ba. Ko Mariama Siré Ba. Mo Banga. Awa neene, haray ɓe jonnude on ɗo goɗɗum nani. Awa, jaaraama. Ah, mais pulaar. Pulaar, pulaar, pulaar. En français, pas pulaar. Bonjour, merci de la part de l'ONG Urgence. Assistance. Assistance d'urgence. C'est pas grave. Haray men. Voilà, merci. Amin. Regarde-moi le faux ancien secrétaire général. Le faux président de l'AGR. Tu as pris l'AGR, non ? C'est un faux membre. Mais où est le faux ? C'est fini, non ? L'Amica. Voilà. C'est fini. Voilà, on continue donc avec les témoignages. Oui. Oui. Président, ɓe waɗi to e ndaara hato yimɓe ɓe e jonnen ɓe nafakkaaji. Jonnen ɓe nafakkaaji. Bien. Haray commission on holli ɗo wondema ɗii maarooji e nebbanji addaaɗi ɗo, en anndintinay tun, fow waawataa heɓude. Fow waawataa heɓude. On va choisir les gens. Voilà. En attoray no ɓe holliri non, jukkunnaaɓe e ɓe alaa ɓen hi'ude. Jukkunnaaɓe ɓen e ɓe alaa ɓen hi'ude. Mo bee wona ka place muuɗum, ɓe ara ɓe jonna mo ɗon. Haray ko ɗum ɗon woni ko ɓe tori jamaa seeniiɓe ɓen ɗoo fof hannde. Jukkunnaaɓe ɓen e ɓe alaa ɓen hi'ude. Le bureau est tout près. Ay so e ɓe heɓoyaali ɓen kadi, haray bureau amen on no ɗoo. Yimɓe ɓen no enregistra, suumay on no arde. Ɗum ɗoo ko men waɗiri ko sabu anniversaire ONG on. Yimɓe ɓen ƴettaama ɗoo inndeeji buy, suumay on no arde, si Alla jaɓii men contactay on. Donc, président on no ɗoo, ko kanko ɓuri anndude ko homɓe ɓuri hatondiñude, o yaaray ɗon jooni e mon gooto gooto, inchallahu. Bien. Haray nawnuɓe seeni ɓen ɗoo, ɓe tawata ONG on winndii inɗeele maɓɓe ɗen, ɓe hollay ɓe siège ONG on ɓaawo ɗoo, ɗum ko suudu ONG on, ɓe anndina ɓen ɗon wonndema ɓe ɗaɓɓanoyay ɓe, si tawii heɓike wallayɓe ɓe fii no ɓe heɓa ko ɓe ñawndora. Haray ɓen ɗon wonaa fii ɗum ɗon addi ɓe ɗoo, ko fii resansugol ɓe, ONG on ndaara si tawii waawoyay ɓe wallude, ɓe heɓa feere no ɓe ñawndora. Donc haray en fuɗɗoto, mi sikki tun remise on. Voilà, Mariam Touré, je crois qu'on va d'abord faire pour ceux qui sont là. Faites une sélection de cinq, cinq, c'est important, sinon ça va déborder ici. Cinq personnes, cinq personnes. Bien. E kadi, fii no ɗi piiji ɗin hoyra, kala jonnaaɗo o acca hakke, o yaada e ko o jogitii kon. Si tawii mo ardi e ɗimmoojo makko, maa ɗun jeyaaɗo ka ɓeynguure makko waawoowo mo wallude, ɓe naɓora, ɓe waawa yaltugol fii no woɓɓe goo kadi arira, fii no woɓɓe goo kadi heɓira. Hay si on tigi hendike, jottike ka wonɗon, goɗɗo goo waawataa arde lontoo mo ɗon. Haray ko ɗun ɗoo woni ko toraa. Kala jonnaaɗo, so mo ardi ɗoo e kotiraawo makko, e miñiraawo makko, maa e musiɗɗo makko, on tigi walla mo, o yaltida e muuɗun, fii no goɗɗo goo kadi noddiree. Haray ko non. Mariam, tu vas prendre le deuxième micro. Voilà. Et on va commencer par la première personne. Je crois que l'honneur va revenir à Madame l'inspectrice régionale de la promotion féminine, de l'enfance et des personnes vulnérables de remettre au tout premier bénéficiaire, à l'occasion de ces 2 ans d'anniversaire de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Voilà. Voilà. Elle arrive, Mariam. C'est un sac pour une personne ou deux sacs ? Un sac pour une personne. Alors, Madame l'inspectrice, l'honneur vous revient de remettre ce sac de riz à ce premier bénéficiaire. On jaaraama. Awa, on accay hakke, mi jonna on oo saaku maaro ɗoo e innde ONG Assistance Humanitaire, e innde kadi ministre promotion féminine de l'enfance et des personnes vulnérables, ɓe mi représente ɗoo ɓen. Haray on haajitoray. Allah yo nafu on. Jaaraama, barka, mi weltanike on moƴƴa, kadi on makko, wonde Bien. Haray si tawii wallitooɓe ɓe wonno ɗoo fii no ɓe ƴettira kun, maa ɗun goɗɗo ka ONG walla ɓe, voilà. Haa kun hewta ka yaasi fii no ɓe ƴettira taxi moto. On va appeler une deuxième personne, un deuxième bénéficiaire, une deuxième personne. Ɓe mawɓe, mawɓe. Voilà. Il est aveugle. D'accord. Donc ça devient un peu compliqué. Mi sikki tun musiɗɗo maɓɓe no ɗoo ɓe ɓe ardi e muɗum. Ko hombo e mon ardi, ko hombo ardi e mon? Ko mi wiyeteeɗo Fatou, Fatou. Voilà, Nene Sénégal. Voilà, elle est venue, je crois, avec une femme. Et l'honneur va revenir à Monsieur le Président de la délégation spéciale, une fois encore. Voilà. Il y a plusieurs bénéficiaires, donc ne vous inquiétez pas, vous allez tous passer. Je sais, je sais, je n'ai pas oublié. Ils sont nombreux, les bénéficiaires. Donc l'honneur va revenir à Monsieur le Président de la délégation spéciale de Mamou, Monsieur Noudiogo Ba Diallo, de remettre au deuxième bénéficiaire. C'est la dame qui est devant vous. Oh, madame, haray min weltike ta seeɗa ɗo noddaɗo. Haray mi jelike ɗo ko fuɗɗi ɗo. E ko honɗo woni ko wallata annditude fii mum? Haray ko weltande ma. E neeɓi e saare ko ɓe nasi en ko waawata. Si heɓi waɗan ɗum ɓe anndi, ɓe natti ɓe moƴƴi. E so tawii ko duuɓi ɗin toowi, kono si ko hannde fuɗɗi e wonde fii ɗum. Goɗɗo heɓugol anndita fii mum, ene moƴƴi e sabu ko waawanaa ko hoore mum. Hay alhamdulillah, alhamdulillah, si moƴƴi e welta. Haray on ɓurtude du'aade weltanooɓe, e haray ɓe yamirinaa yo ɓe waɗu ɗum ɗo e sokkeeji mum. Haray wacce ko wasu. Mi inna barka barka, Allah ɓeydu ka ƴettaaɗo, Allah fitto arsike nanga kata. Allah ɓeydu barki kin jooma joomiraaɗo, min weltike moƴƴa non, min weltike few, barka barka nani, Allah hokku duuɓi e cellal. Merci donc. Voilà. E si tawi woɓɓe no ardi e maɓɓe, ɓe walla pour les images, justement. La troisième personne, et l'honneur va revenir à Madame l'inspectrice régionale de la culture. Voilà. Elle arrive. Bien. Vous approchez la bénéficiaire. Voilà, Madame l'inspectrice, l'honneur vous revient pour remettre à cet autre bénéficiaire. Ok, en français, je vais traduire. ONG humanitaire. Haray ko ONG humanitaire d'urgence on. D'urgence o. Woni, jonni mo ɗum ɗo. Woni ko okki on ɗum ɗo. Okki en ɗum ɗo. Fii yo on wallitor ka ɓeynguure mooɗon. Onon wonɓe arde, ɓe jooɗo, jooɗe. Jooɗe, toole. Mo bee yo jooɗo ka wonɗon, on tigi noddete. No hollira non, ko jukkunnaaɓe ɓen e ɓe alaa ɓen yiide. Mo bee yo toolo. Jooɗee, hay si on hewtaali ga, on noddaaka taw. Jooɗee. On va appeler la troisième personne, Mariam. Le troisième bénéficiaire. Et l'honneur va revenir. Et l'honneur va revenir, bon, je crois qu'il est parti, le vice-président. Il est là ? Eh bien, l'honneur va revenir au mari de Mariam Touré, Monsieur Foula Kamara, de remettre Baba, assalamu alaikum. Wono. Wiimi, haray ko innde ONG amen on, Assistance Humanitaire d'Urgence, woni ko men ittani on onon kadi geɓal. Hiɗon anndi hannde kañum mojobere nden heɓii duuɓi 2. Haray ko ngal geɓal woni ko men ittani on ɗoo, e fii sabu seena mooɗon on gaa ko tawta ɗon kon e muuɗum. Haray en ndaaray e balɗe arayɗe fii ko fewti suumayeeji ɗin e ko nanndi e muuɗum. Nani? Haray ko geɓal mooɗon ngal nii, on ndaaray ko onon e goɗɗo ardi. Ee, awa, on nodday, honno o innetee? Ko on mo innetee Alpha, arduɗo on e ɓee ɗoo. Wala arduɗo on e ɓee mawɓe ɗoo. Awa, haray Alpha no arande mo arde, o ƴetta ɗum ɗoo, haray ko onon jeyi, nani? Wala, wallen ɓe haa hewta ka yaasi. Yo Allah aynu on. Allah. Yo Allah wattu ɓe jebaluɗaa. Amin. Allah ta yiɗaa meere. Amin. Allah ta meere yango en. Amin. Yo Allah waɗu barke mum. Amin. Mariama Touré, yo Allah ɓantu fii makko. Amin. Yo Allah ɓantu fii makko. Amin. Hormaten ko. Barke ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. كن فيكون وبارك على رب صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Voilà. On continue toujours. Une quatrième personne bénéficiaire. Une quatrième personne. Les habits. D'accord. Au même moment, on distribue les sacs de riz, on distribue, ou bien... D'accord. Une autre personne. Les gens sont couchés là-bas. Bien. Une autre personne. Haray mo bee yo wonu ka place mum. No hollira non ko jukkunnaaɓe ɓen e ɓe alaa ɓen yiide. Donc mo bee yo wonu ka place mum. On tigi noddete gooto gooto. Voilà. Et l'honneur va revenir cette fois-ci à un grand monsieur qui nous a rejoint ici. Il s'agit bien entendu du chef de quartier de Téliko. Il est là parmi nous, monsieur le chef de quartier. L'honneur vous revient de remettre à cet autre bénéficiaire ce sac de riz de la part de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko meɗen wonɓe fawaade e ɓaawata moƴƴa. Eyi, ko anndi e maɓɓe kadi ɓe ɗon ko sunooɓe battane ɗo nii. Haray ɓe waɗani ɗon e o dokke. Wallitagol ɗi e saa'i o kadi. Eyi, ko ɗum woni ɗum ɗo. Haray mi weltanii ɓe, waɗa ɓe barka. Yo Allah yoɓu ɓe. Waɗa moƴƴo. Yo Allah yoɓu ɓe ɓuri moƴƴo. Waɗa ɓe ɓuri moƴƴo. Amma On jaaraama, en torike Allah yo ɓeydan en ɗum ɗo. Merci à vous, monsieur le chef de quartier de Téliko. Voilà, si tawi ɗon ardi e paykun, ma ɗum wallon ɓe haa ka yaasi, voilà, ɓe ƴetta taxi moto, ɓe waawa hewtude ka suudu. Merci. Voilà. Un autre bénéficiaire. Un autre bénéficiaire. Et l'honneur va revenir cette fois-ci au PDG de TAC Multiservice, Thierno Amadou Kanté. TAC Multiservice pour remettre ces denrées à la maman de ce jeune malade. Haray ko ONG on woni ko walliri on ɗum ɗo biro, fii no wallitoron ka ɓeynguure mooɗon ton, haa ko fewti e dankagol paykun mooɗon kun. Voilà, je crois que ɗon ardi e goɗɗo. Bon, wallee ɓe haa hewta ka yaasi, ɓe ƴetta taxi moto, fii no ɓe, voilà, hewtira ka suudu. Jooni ndaaree, voilà, ndaaree si on ƴettay paykun kun, ndaaron si on heɓay moto ka yaasi. Voilà. On va continuer avec un autre bénéficiaire. Je crois que cette fois-ci, quelqu'un va l'aider pour prendre le micro, pardon. Non, je parle pas de, je parle plutôt d'un autre bénéficiaire, oui. Et il ne voit pas. D'accord. Et l'honneur va revenir à un grand frère qui est parmi nous, un grand journaliste connu de tous. Il vient de Labé, mais il est de Mamou, nous, nous le savons. Il est membre de l'ONG aussi. Il a le téléphone, il s'agit bien de notre grand frère. Voilà. Voilà. Pour remettre à cet autre bénéficiaire, voilà pour les images. Où est le micro ? Le deuxième micro. Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ɓe holli mo ɗo ɓe hewtino ɗum ɗo. Fii ko wallitoro ka ɓeynguure nani. Haray ko teddungal mooɗon. Albarka. Voilà, si tawi ɗon ardi e paykun ko walla on. Ko ɓe ɗo mi ardi ɗo. Mi yiyata, mi yiyata. Ɗon ardi e paykun. Voilà, walle ɓe haa hewta ka yaasi ɓe ƴetta ɗon taxi. Voilà. Il est également parmi nous le chef de quartier de Oremamou. Le chef de quartier de Oremamou. L'honneur va revenir à monsieur le chef de quartier. Voilà, gooto gooto, so wonaa ɗum, golle ɗen hoyataa ɗo. Gooto gooto. Gooto gooto. Oui. Onon dariiɓe ɓaawo ton, on toraama jooɗagol. Jooɗee, on noddete gooto gooto, jooɗee. Voilà, l'honneur va revenir. Voilà. Haray ko ONG on woni ko o faabori on ɗum ɗon, ko wallitoron ka ɓeynguure ton. ONG on jonni on ɗum ɗo saaku sukkar, ko fuɗɗoroɗon suumaye on nani. Bien. Et l'honneur va revenir cette fois-ci à monsieur le chef de quartier de Oremamou pour remettre à cette jeune fille aveugle depuis sa naissance. Allô? On jaaraama. Allô? Hara ɓe holli wondema jiwkun alaa hiide, ko nii woni ko heɓira, ida o heɓa ko burɗo. Oui. Allô? Bon, je crois pas qu'elle puisse parler. Je crois que sa maman va parler à sa place. Voilà, Néné. Albarka mo société. Haray on, si tawi ɗon ardi paykun ko walla on. Oui. Onon fow jooɗee, ɓe heɓaali ɓe, min jonnay ɓe, jooɗee. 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 Haray ko ɗum tora ɗum. On fow on noddete ɗo, haray ko ɗum tora ɗum. Heɓuɓe ɓen kan no waawi ƴettugol taxi yaha. Heɓuɓe ɓen no waawi ƴettude taxi hoota. E heɓaali ɓen mo bee yo fado ka place mum. Ɓe noddete gooto gooto. Oui. Bien. Wota on addu tun jukkun maa ɓen accon ɓe ga yawon. Voilà, si ɗon ardi e mawɓe, ɓe waawataa, maa ɓe alaa hiwde, haray si ɓe noddaama arde e maɓɓe fii no walliron ɓe. Si ɓe noddaama arde e maɓɓe. Bien. Oui. Un autre bénéficiaire. Ko honto maaro ɓee ɗoo ko woni? Un sac de sucre. Voilà, doucement. Voilà. Oui. Awa, Fula. Kaw Jago. On jaaraama. Onon kadi haray e inno ɗo ko innde ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. O saako sukkar ɗo ko geɓal mon ngal, on nani? Allah ɓeydu ɗuuɗugol, Allah ɓeydu cellal, Allah ɓeydu sabu moƴƴo, Allah cella ɓooya juuɗe, Allah yo ɓooyu ɗum ɗuuɗe, Allah yo ɓooyu ɗum anaade, addo ɓe yo Allah ɓokku ɓe duuɓi cellal, onon kadi on moƴƴude Allah yo amin, Allah moƴƴo on, barke faaɗa ɗum faaɗa ɗum, barke faaɗa ɗum, barke faaɗa ɗum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Haray wallee ɓe, voilà, ɓe waawira ƴettugol moto fii senagol ka suudu. Aha. Voilà. Une autre personne. L'autre micro. Voilà, le deuxième micro. Ka maison ga, fii hitaande duuɓi ɗiɗi ONG on, men anndina on kadi, haray siège men on ka yaasi ɗo. Si tawi woni hiɗon hatonjini e kañum mojobere nden, ka étage wonɗo on ka yaasi ɗo, ko haa ɗon aroton. Haray non e tippude e seena mooɗon on ga tawdeede e ɗum ɗo, men ittani on onon kadi ngal geɓal ɗo. Haray no fanɗi haa yawo ngara on añaali. Nani? Bien, haray jamaanu ngun anndita. Ko aljanna. Yalla firtaani arsike haɓɓakata. Yalla waɗu barke ko moɓɓe. On jaaraama albarka boy. On jaaraama hara kay toujours mi tori on balla. Yanni si Alla hino koye ga anga. Mi yehino kadi haa mi yehino ngal ɗon to Mariama Touré, Madame Kane ko ɗon mi woni. Problème alaa, haray ka siège ɗo seenoto ɗon. Ɓaara jooni siège on no ka yaasi ɗo. Sifa ɗum ɗo fow on aray haa hewton ka siège ɗon. Kono nawnuɓe ɓen e jukkuɓe ɓen, ko ka siège ittude janngo bimbi. Hiɗon waawi arde haa ka siège ton, on taway goɗɗo ton nani. Haray ko ɗum ɗo woni geɓal mooɗon kam. Haray ko anndingol jamaanu ngun, kala annduɓe ONG on no waawi ɓe wallude e goɗɗum. Haray ko innetee kon siège maɓɓe on, ɗum ko suudu ka ɓe gollata ɗon, ka waawoton ɓe ɗon tawde. Haray ko o étage darnaaɗo ka ɓaawo Maison des Jeunes ɗo. Si on yaltii ɗo tun, on ndaaririi ka senngo nano ɗo, étage no darnaa ɗon. Ko ɗon woni siège maɓɓe on, birooji maɓɓe ɗin ko ɗon woni. Si tawii on tigi no maapori ONG on, ko haa ɗon on tigi hewtata. Haray ko ɗum woni ko ɓe holliti ɗon. Bien, on continue toujours. Oui. Voilà, on va remettre. Haray wano no mi ɓanginirani on e ɗo, haray meɗen ittani on ɗo ɗon kadi geɓal, sabu seena mooɗon on, ka hitaande ɗiɗaɓere kañum mojobere nde. Haray non on yaada e kun saaku maaro ɗo, ko fuɗɗoro ɗo. Haray kadi leren ma haajuuji luttuɗi ɗi, siège meɗen on no ka yaasi ɗo. Haray ko ɓurtugol hollugol on siège on, haa ka on tigi arata ɗon, si tawi woni ellaaji goo heɓike, si Alla walli on tigi waawe walliteede. Haray ko ɗum ɗon woni ko tawda e ko tummbindiren kon ɗo, on seenoto ka siège ɗo en cas, nani? Siège on no ka étage ka yaasi ɗo. Voilà, si tawii ɗon ardi e paykun ko walla on. Eyo, awa, ndaaree si tawii, voilà, wallen ɓe haa hewta ka yaasi, ndaara no ɓe ƴettira moto. Fii no ɓe hootira. Bien. On va continuer. Voilà, on va continuer. Haray onon kadi ko geɓal mooɗon ngal ɗe nani. Kono yo mbo arde. Kono yo mbo arde. Honto mo woni? Awa, wole yimɓe no deɓe ɓe ƴettana. Arduɓe ɓen e ɓe neniraaɓe ɗo. Arduɓe ɓen e ɓe ɗo, yo ɓe aran ɗum ɗo. Ko no wiyetee? Allahu Akbar. Kaccetu ko an arde ɓe ɗo aran ɗo. Arduɓe on e ɓe neniraaɓe ɗo. Voilà, hara walliteeɓe no hewtira ka yaasi. On hendike ka? On hendike? Awa, seene, seene, biren, seene, seene nani? Albarka. Awa, seene, seene. Ay, o goto ko ɗum ay ɗakkiri ƴettude jom e D'autres, allez faire ça. Ka nder rangée ji nder. Woɓɓe no waawi waɗde. Bien. On continue. Oui. Ko hombo ardi e ɓee mawɓe ɗoo? Ko hombo ardi e ɓee mawɓe ɗoo? Ko hombo ardi e ɓee ɗoo? O ko Mariama o innetee. Yon tigi ɓatto ga. Ko hombo ardi e ɓee mawɓe ɗoo? Ɓe townata ɗum ɗoo. Ɓe townata o sal suka. Non. Voilà, ko wallugol ɓe haa hewta ka yaasi ɓe ƴetta taxi. Voilà, ko wallugol ɓe haa hewta ka yaasi. Bien. Fula, prends le micro. Ƴetta taxi. Pooɗa mo ɗo. Mo waawi yaade. Onon ɓikkoyɓe ka dambugal ɗo. Ɗo pooɗa sabu. Nana ɗo ɗum pooɗa haa ka yaasi ƴetta taxi. Naatee joore ɗo, pottitoɗon ka dambugal fii no yimɓe ɓen heɓa no ɓe feƴƴira. Si ɓe faalaa yaltude. Fii no ɓe heɓa no ɓe feƴƴira. Voilà. On va continuer et nous assistons à l'arrivée de plusieurs conseils de quartier, de plusieurs présidents de conseils de quartier, j'y arrive. Le président du conseil de quartier de Sabo, le président du conseil de quartier de Kimbeli 2, le président du conseil de quartier de Koumi, nous vous disons bienvenue parmi nous. Voilà. Un à un, un sac pour une personne. Haray ko tippude ɗum non waɗi si min marani on koy saakuy maaro ɗo. Haray non no fanɗi haa hara on yawaali. Haray hannde ko sabu seena mooɗon on, min inni yo min jonnu kañum ko saaku maaro ɗo. Yeeso ni, haray mojobere nden udditanii en ɗo, ka étage ka yaasi ɗo. Haray si tawi besoin ji goo waɗi wano zakkaaji ko nannditi sifa ɗum, haray meɗen ɗo nani. Ii, haray si ɗon arti e goɗɗo, on nodday mo, ƴettana on ko ɗum saaku maaro, o yaada e mum. Awa. Allahumma amin. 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 Amin. Allahumma. Sallallahu alaihi wasallam. Albarka buy nani. Bien. Jooɗee ko gooto gooto. Ɓe yaanay on haa ka wonɗon ɗon. Jooɗee gooto gooto. Jooɗee waɗen gooto gooto. Voilà, kala henndiiɓe. On jaaraama. Haray enen kadi men ɗumanani marano on ɗo saaku maaro nani. Batta seena mooɗon on. Fii ko fewti kañum hitaande ɗiɗaɓere mojobere nden. Haray on ƴettay ko ɗo saaku maaro, seenode ɗon e muuɗum. Yeeso ni, ko fewti zakkaaji ɗin e ɗuma. Haray men ɗaɓɓitoyta hiɗon anndi ka siège on woni ɗo, men udditi ka yaasi ɗo. Ka takko suumayee ɗo, iwde ɗo haa yeeso, ko ɗon fottete, ka takko maison des jeunes, yaltirɗo ɗo ka étage ɗon, haray ko ɗon siège on woni nani. Batte seena mooɗon on, men jonna on ko ɗo saaku maaro, seenode ɗon e mo hara on añaali, ƴawon tun nani. Allahumma amin. Kala henndiiɗo, kala henndiiɗo yo yaw. Allahumma amin. Doucement, s'il vous plaît. S'il vous plaît, doucement. S'il vous plaît. Voilà, on continue toujours. Et je le disais tantôt, onon wonɓe ɓen ka laawol ɗon, accitee laawol ngol, fii no yimɓe ɓen heɓa no feƴƴira. Accitee laawol ngol. Men jeejii on, accitee ngol laawol ɗon. Si on naatii, jooɗee, maa ɗum wonon ka yaasi fow, kono accitee laawol ngol. Accitee laawol ngol. Accitee laawol ngol. Voilà. Je le disais tantôt, ils arrivent, ils sont parmi nous, les présidents des conseils de quartier de la commune urbaine de Mamou. Et il vient d'arriver lui aussi, le président du conseil de quartier de Almamia Mosquée. Nous vous disons bienvenue parmi nous. Awa, on seenoto ka siège. Ɗon udditaama ɗo. Mi wi'i, ko ngara yaa ka siège. Siège on no ka yaasi ɗo. So on hettoyike nani, hara na hannde. So on hettoyike, on ngara ka siège ɗon fii ɗum ɗo. Nani? Allahumma amin. Allahumma amin. Amin, amin. Amin. Bien. Accitee laawol ngol. Accitee laawol ngol. Awa, baaba, onon kadi baaba seeɗa moɗon, miɗo marani on ɗo saaku maaro nani. Ko seedete ɗum ɗo, yandi nani. Allahumma amiina. Ko arde maɓɓe. Ɓee ɗoo kadi, ɓee ɗoo. Nene, onon e goɗɗo seenobi, onon tun. Karim, ko ɗaŋen ɓee ɗoo kadi. Ko cewngo ɓee ɗoo. Cewngo. Awa seeni. Na, ko onon tun ari? Awa may. Holla ɓe ɗo seedo, Karim. Voilà, on continue. Lui. Bien. Jumay, onon kadi batte seeɗa moɗon ko marani on ɗo bidoro debbo nan. Ko naforay ɗum ɗo, ɗo marde goɗɗo ko ƴettana on. Si tawi ɗo wiyete payku. Ƴetto taxi moto. Ɗum ɓe toon tan. Ɓe ɗo toon tan. Voilà. Jamaanu ngun anndita fow waawataa heɓude maaro, fow waawataa heɓude nebba. Maa fow waawataa heɓude basalle. Ko woɓɓe yo heɓu ɗum ɗo, woɓɓe heɓa ɗum ɗaa. Bien, il est parmi nous. On est venu, on est témoin, on est satisfait, on est ravi. Dieu nous protège. Justement, monsieur le président du conseil de quartier à Mia Mosquée, on va vous donner l'honneur de remettre à un bénéficiaire, s'il vous plaît. Voilà, vous allez remettre à un bénéficiaire. Voilà le micro. Assalamu alaikum, nene. Ko e jam, ko teddungal ma, ko ONG on haaldi fotti, ɓe ɗaɓɓa on ko firtindiron fii suumayee on. On nani ne, on weltori, moƴƴa, ma men waɗa e disposition mon nani. A min tigi mi watte ɗon goɗɗum ɗon. Bien. Mi wi hay min tigi mi waɗe ɗon goɗɗum. Ɓe watti ɗon transport on. Kellaneɓe ko ɓe on chef de quartier Amami Mosquée on. Bien. Ɓe watti ɗon coggu taxi moto. Ko ɓe neniraaɓe ɗo hewtira ka suudu. Battane ko ɓe heɓi ko. Voilà. Merci beaucoup. Merci à monsieur le président du conseil de quartier de Amami Mosquée. On continue toujours, Mariam. Et je le disais tantôt, ils sont parmi nous, les présidents du conseil de quartier. C'est pourquoi nous allons aussi les honorer ici, rapidement. Baba. Imi, batte seeɗa moɗon on. Mais maran non non ko bidooru nebba nani. Haray on anndi hannde en noddindirno fii on anndu mojobere nden no ka saare ɗoo. Tippude ɗum ɗon, tawi miɗen marani on gaa no kala bokku. Haray onon e on Alla asibuno bidooru nebba nani. Haray ko ɗum woni yeeso mooɗon ɗoo. Ko ɗum ni. Haray sonna mooɗon ƴettay ɗoo nani. Voilà, haray on ƴettay ɗoo. Yaw haaji toro. On continue toujours. Oui, cette fois-ci. Tu fais le tour. Attendez, bon, attends. Eh, grand, Voilà. Eh, Salah. On continue toujours. Mawɓe no. Mariam. Mariam. On va appeler qui encore, Dada? Onon wonɓe ɓen ka dambugal. Naatee ka jooɗɗon maa ɗum acciton laawol ngol seeɗa. Fii no yimɓe ɓen waawira feƴƴugol. Officier, S'il vous plaît, aidez-nous pour que les allées soient libres. On va faire une petite pause pour reprendre, s'il vous plaît. Pour que les allées soient vides. Onon dariiɓe ɗoo ɓen, accee hakke jooɗoɗon. Meɗen yiltitaade waɗugol tour. Wonaa menen woni suɓaade, ko lanɗo amen on woni suɓagol. Mariam Touré no yaade ndiya, ko hombo o noddata ɗoo? Kala mo o noddi ko on arata. Wonaa menen woni suɓagol. Kono si on jooɗaaki, en waawataa gollude. Men jeejii on. Accon hakke. Acciton laawol ko fii yo men heɓu no men jiɗɗira, hara en sonjindiraali. Sabi Allah. Officier, aidez-nous, s'il vous plaît, les allées n'ont qu'à être vides. Ceux qui ont bénéficié, ils n'ont qu'à partir maintenant, s'il vous plaît. Les allées là, parce qu'il y a des invités qui arrivent, ils ne peuvent même pas passer. Yande, s'il vous plaît, officier. Les allées doivent être vides. Ah, bon, ɓe ɓe ardi ɗon, ko honto ɓe woni? Ko hombo ardi e ɓee ɗoo? Onon daroriiɓe ɗon, onon daroriiɓe ɗon. Ko Mariama o on tigi innete, ko honto o jooɗii ɓee ɗoo? Jooɗee, on noddete, jooɗee. Voilà. Onon darii ɓen ka laawi, jooɗee, ɓe nodday on gooto gooto. Voilà, on continue toujours. Voilà, on continue. Ko hombo ardi e ɓee mawɓe ɗoo? Alaa to. O haray batte seeɗa ko ɗon, mi maran ɗon ɗo ka saako sukkar nani. Voilà, gooto gooto. Haray. Bien. Chérie, pousse ɗum jooni. Bon, on va le remettre, il va chercher une moto dehors. Voilà. Awa, albarka, albarka, albarka. Allah ɓeydu balɗe, balɗe e hijaabu. Nen Mariama Touré, Allah ɓeydu barke mo, ɓeydu barke maɓɓe. Allah ɓeydu aljanna. Allah sadaqatu sani, Allah sadaqa jamanu tiku la ilaha illa anta minkum jazaan wala shukran. Barka la hawla wala quwwata illa billah. Barka la hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Voilà, on continue. On continue. Voilà, kala noddaaɓe, si tawii hiɗon anndi ɓe waawataa, mo ɓe ardi on e mum waawa ɓe ɗowtugol fii ƴettangol ɓe. Fii ƴettangol ɓe. Voilà. Awa, haray onon kadi batte seena mawɗo on, men marani on ngal biɗoru nebba nan. Haray ko ɗum woni ɗo. Awa, jooni non on ɗaɓɓay taxi ne. Awa. Voilà, ko hombo ardi e maɓɓe? Ko hombo ardi e ɓe ñiiɓiraaɓe ɗo? On tigi walla ɓe. Oui. Ko kamɓe tun ngari, jooni si ɓe. Voilà, on continue à choisir. Onon dari ɓen ka dambugal, accitee laawol ngol. Onon dari ɓen ka laawol, accitee laawol ngol fii no yaawiren. Voilà, noddaaɓe woo, si tawii ɓe ardi e suka, fii ko wallitooɓe, ɓe arda e makko, fii no yaawiree. Noddaaɓe woo, si ɓe ardi e suka, wota en hawju gooto gooto. Si Alla jaɓi, fow heɓay. Gooto gooto, si tawii ɗon ardi e paykun ko walla on. Ɗon ardi e paykun. Si tawii ɗon arde paykun, arde e makko ga. Voilà, jokke. Le micro. Fii Alla, si on arti e yimɓe jukkuɓe ɓe, wallee ɓe, hara on huncita e maɓɓe. Ko mo arti e inneteeɗo Suwaadu? Donc on va l'aider alors. Suwaadu. Eh, ari, ari. Suwaadu. Voilà, o ari heno ɗo Suwaadu, jo ardi ɗo e maɓɓe, o walla ɓe ƴettugol bidon mum. Voilà, le micro, Maria. Voilà, mo wotude. Voilà, hiɗon ardi e paykoy ko walla on. Allô? Oui, kono way. On mino ka maison ni haa jooni, wallahi, kono miɗo jawtaade ɗo, ɗo, ɗo. Arde gooto gooto, gooto gooto. Voilà. Biro eno ɗo. E hino ɗon. Allô? Allô? Comme arde ɓe neeniraaɓe ɗo, voilà. Grand. Haa tun ka yaasi ƴetto moto. Ko moodi maɓɓe. Kamɓe ɗowtide ko may. Le deuxième micro, oui. May, awa seeɗa ko may. Ko honno suka mawɗo ɗon o wiyetee? Mamadou. Mamadou. Suka artuɗo on e ɓen neeniraaɓe ɗo. Suka mo hoore fello on artuɗo e ɓen neeniraaɓe ɗo. Yo ar ga o wanna ɓe. Yo ar ga o wanna ɓe. Allez, rentrer maintenant parce que le bureau est réservé. Non, mais tu peux mettre un peu. Ami hewti sumi. Hein? Mi yaade sumi. D'accord, d'accord. Si on hendike, accitee laawol ngol. Si on hendike, accitee laawol ngol. Si on hendike, accitee laawol ngol. Si on ardi e paykun, si on noddaama ga arde e paykun kun fii no wallira on. Si on ardi e paykun, arde e makko ga. Voilà, on continue. Mariam. Ablaye. Voilà, si on ardi e paykun ko walla on. Gooto, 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 on darike kadi ka laawol. On darike kadi ka laawol. Gooto, gooto. Ko ɗan ɓe ɗo nani? C'est bon ? Mais vous ne pouvez pas pousser ça, ou bien vous êtes malade ? Ah, allez-y. On darike ka laawol ɗon, on darike ka laawol. Jooɗee, ɓe nodday on gooto gooto, jooɗee. Jooɗee, ɓe nodday on gooto gooto. Yiltitee ɓaawo, jooɗoɗon, yiltitee ɓaawo. Yiltitee ɓaawo, jooɗoɗon. Tu connais la dame là, elle vient d'où ? Elle est bénéficiaire, non ? Ou bien elle est accompagnatrice ? Elle vient de là-bas, oui. Elle est d'où ? Hiɗa ukki hoore maa ko a doit ka wonde wonɗo. Bon. Sélection wala. Pooɗanee ɓe, pooɗee ɗon. Accitee laawol ngol, fii no yimɓe ɓen feƴƴira. Accitee laawol ngol. Ɓe jeeji yo accitee laawol ngol. Ay, o jus wonaa wonde. Bénéficier d'une construction. Si on hendike, accitee laawol ngol. Si on hendike, yaltee fii no woɓɓe kadi ardira. Accitee laawol ngol, accitee laawol ngol. Sene, oya, oɗo yaano. Ɓeɗo ko julɓe yaano. Nane o, ihe oya. Enen ɓe, onon ɗo non jooni haray sene. Ouais, ouais, jam ko mi nanta. O, hanki no humpondino, o ino no ndaara so heɓa e moto no arta. No sikka o. Minen kadi o nodduno ɓe, minen ko yimɓe ɗo difficulté, kala ko taxi ɓe yimɓe ɗo. Minen mari motoji ko goɗɗo itta million sooda moto, ittugol sooda ɗum, non, c'est des problèmes. Jooni non, ɗum juillet amen ɗo, parce que ngal ɗo ko fini. Voilà, ko hombo arti e ɓee ɗoo? Ko hombo arti e ɓee ɗoo? Voilà, artuɗo on e maɓɓe, yo ar walla mo ɗoo. Voilà, onon artuɓe ɓen e oo ɗoo. Ɓerde, mi sikki, ɓerde. Voilà, onon hendiiɓe seene. Onon hendiiɓe seene. Voilà. Ko mawɗo de. Ammo fula ɗum wawi ko. Voilà. Ah, wallahi, en ɓe yewta ko yaasi. Seenude e makko ɗo nani. Barka buy nani. Allah naɓan moƴƴere nde yeeso. Allah ɓantu Mariama Touré kañum moƴƴere. Groupe makko. Allah moƴƴina barka buy nani. On darike ka laawol, on darike ka laawol. Wota on daro ka laawol, wota on daro ka laawol. Hendiiɗo woo yo accitu laawol ngol. Hendiiɗo woo yo accitu laawol ngol. On darike ka laawol ɗon, on darike ka laawol ɗon. Accitee laawol ngol. Dare ɗon, dare ɗon. Yolanda. Onon wonɓe ka dammugal ton ɗen, jooɗee, jooɗee, diron ka laawol, jooɗee, diron ka laawol. Jooɗee, diron ka laawol. Accee nanon, jooɗee, diron ka laawol. E men jeeji on, onon dariiɓe ɓen ka laawol ɗoo, iwee ɗon fii Alla. Jooɗee on fof mooɗon, jooɗee. Hey, onon ɓee dariiɓe ka laawol ɗoo. Hey, onon ɗoo, fii Alla, onon ɗoo, iwee ka laawol ɗoo, fii Alla, iwee ka laawol ɗoo. Hey, iwee ka laawol ɗoo, onon kadi. Yahee jooɗoɗon. Onon ɓee dariiɓe ɗoo, fii Alla, jooɗee, jooɗee. Mo bee ko arsike mum woni no to, jooɗee. Eh, officier, officier, officier. Jooɗee, min jeeji on, sabi Alla, jooɗee, jooɗee. Jooɗee, faamondiree, jooɗee, ko bee ko yeru arsike mum on enndotoo. Onon ka dambugal ɗon, accitee laawol ngol, accitee laawol ngol. Jooɗee, acciton laawol ngol. Jooɗee, acciton laawol ngol. Jooɗee, acciton laawol ngol. Si on hendike ko ɗum kon, yahee tun ɗum. Accitee laawol ngol ɗon, accitee laawol ngol. Officier, on va faire une petite pause, vous allez nous aider, s'il vous plaît. Pouvons libérer un peu les allées, s'il vous plaît. Si en jooɗaaki, en waawataa faamondirde, accee jooɗoɗon fii Alla. Min jeeji on. Jooɗee faamondiren, min jeeji on. Jooɗee. Officier, ici là, libérez là-bas. Mon frère, là, là, là où tu soutien sur la route. Ok. Maintenant, regarde, tu vois. Voilà. Awa fewte, donc, si goɗɗo no arde, a waaway accude laawol ngol. Ka. Ok, ça marche. Assistance humanitaire d'urgence. Cet événement a été présenté par la structure Assistance humanitaire d'urgence, sous le leadership de notre présidente Mariam Touré et toute son équipe. Merci au frère Collier pour la présentation de cette activité. Koto Abélé à la caméra. Oumar, le photographe de l'ONG Assistance humanitaire d'urgence. Monsieur Abdoulaye, le patron de la presse, merci pour la présence. Assistance humanitaire d'urgence. La police, s'il vous plaît, officier, la route, l'accès, il faut libérer là-bas pour nous, s'il vous plaît. Si on ne dit pas à une personne de venir, l'intéressé ne doit pas venir. Libérez les accès pour nous, pour qu'on puisse travailler fluidement, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Ici, là, ils n'ont qu'à libérer là-bas. Yandi, à là-bas. Officier. Voilà. On jooɗoto habbo ɗo, mais yaay men non ɓaawo. Men jeeji yo. Hadja. Hadja Rabi, il y a ta grande sœur qui t'appelle. Ana filmugol koy anda, attention, ana filmugol koy anda. Je peux voir ton direct ? Hein ? Les gens sont courageux, 830 jusqu'à présent. C'est ce que nous avons mis, haa jooni 830 yimɓe no heddi toujours. Bien. C'est une réussite, hein ? Ah oui. Oui. Apparemment, je vois, et beaucoup de vivres ont été distribués. Mais là, il ne peut même pas marcher, il a une bosse. Vas-y. C'est bon, c'est bon. Numéro téléphone. Habbe haa nodde ɗon, habbe haa nodde ɗon. Jooɗe habbo ɗon haa nodde ɗon. Eyno siège on ɗo kadi. Ɗum siège on ɗo en cas tawi wawaali heen ɗo, aɗa waawi déplaçade, aɗa ka siège no ka étage ɗo. Ɗum ɓurte famondirde nan. Merci. On va continuer ou bien c'est bon ? Boss. On va finaliser ça. On va continuer ou bien c'est bon ? Les denrées viennent. Les denrées viennent. Continuons en attendant pour diminuer un peu de... Ok, le micro. Où est le second micro ? Grand. Patron. n'ont pas eu la chance de se changer, hein. Collier. Et qu'est-ce qu'elle a eu ? Non, elle a déjà eu de l'huile, ah. E musidɓe no yi'uɗon ni, min arno udditugol maison on, min heɓaali temps changegol. Mais alhamdulillah, heureusement que nous avons assisté les personnes. Merci pour le déplacement. Merci à toutes ces bonnes personnes qui nous assistent de près ou de loin. C'est la première expérience de faire un événement, mais ça nous encourage. Ça nous encourage, ça nous encourage vraiment de continuer le travail. Raison pour laquelle on va attirer l'attention de tous les partenaires à tous les niveaux. De Conakry jusqu'à Yomou, de Yomou à Jakarta, nos partenaires des États-Unis d'Amérique, de l'Australie, du Canada, de l'Europe. Regardez combien de fois il y a eu de l'affluence. Ça prouve à suffisance que l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, c'est une organisation qui assiste les personnes qui sont dans le besoin. Aujourd'hui encore, la Guinée a prouvé cela. Merci donc à toutes ces bonnes personnes. Haray faynti musidɓe, hiɗon anndi ɓe ngesa gala ɓen no ga. Haray min yawno min darni juulirde ka mooɗon, min holli ɓe yaay ɓe waɗa forage. Alex. S'il vous plaît, officier, on va marquer une pause, on va réorganiser la salle, s'il vous plaît. Les gens vont s'asseoir tranquillement, on libère les espaces et on va recommencer. S'il vous plaît, men jeeji on. Bien. Haray jamaanu ngun toraama jooɗagol, ɓe heɓaali ɓen, ɓe fadoo. Ɓe hollii wonndema ñaameteeji goo no arde, maarooji goo no arde, sukkar e ko nannditita e muɗum. Ɓe heɓaali ɓen fow, toraama jooɗagol, kono nii nii taw darnaama. Darnaama taw mo bee yo jooɗo. Iwee ka laawol accitoo laawol ngol, mo bee yo jooɗo. Si wonii haa hewtii ɗoo, ɓe jokkitoto jonnugol ngol, kono ɗoo nii nii taw darnaama. Fow toraama jooɗagol. Jooɗee habboɗon. Jooɗee habboɗon. Fow toraama jooɗagol. Heɓuɓe ɓen no waawi yaade mum kisan ka suudu. Ɓe heɓaali ɓen ɓe habboo. Officier, mon commandant, s'il vous plaît, aidez-nous. Il y a des vivres qui arrivent, s'il vous plaît. Mais aidez-nous, les gens vont s'asseoir tranquillement. On va continuer à distribuer. Hiɓe addude kadi goɗɗum goo, men jeeji on. Mi sikki tun jooɗo ɗo. Voilà, mi sikki tun ɓe faami. Jooɗee, jooɗee. Ɓe heɓaali ɓe yo jooɗo, goɗɗum no arde men senndita fayda. Ɓe habboo. Men jeeji on. Kono mi holliri, mini e waɗi juulirde ka meɗen Ngesa Gala. Haray nden ɗon juulirde e holluno e yaawde nden forage. Haray haa jooni en firtitaali ɗum ɗon. Ko gasa ɗo e yewtere, min yewti fii mum si Allah muuyii. Haray ko teddungal e julɓe ɓen fow. Non, ouvrez les portes. Ɗume uttu bafere. Ouvrez les portes. S'il vous plaît. Officier, l'allée là, ça fonctionne pas. On a trop parlé. Aidez-nous ici, va.